Tin-Hungh beiv hnangv la'bieiv baeng, za'gengh wuonv meih zoux yie ndau kaux nyei dorngx. Meih zoux yie lamh hnamv nyei dorngx, maiv goiv yienv, yie oix ceng Tin-Hungh yietc liuz. Yie oix sienx Yesu, yaac gan ninh mingh, weic Yesu hnamv yie, njoux yie. Ninh sung buoz ken yie, dorh yie nyei jauv. Ninh goux yie, bun yie baengh orn. Tin-Hungh beiv hnangv norm wuom-gorn, yungz-yungz yungz, maiv maaih meih yungz ziouc zuqc daaih. Meih beiv hnangv norm dangh ziux njang, yiem jienv hmuangx, bun yie buoqc jauv mingh tin-dorngh. Tin-Hungh beiv hnangv la'bieiv baeng, za'gengh wuonv meih zoux yie ndau kaux nyei dorngx. Meih zoux yie lamh hnamv nyei dorngx, maiv goiv yienv, yie oix ceng Tin-Hungh yietc liuz. Yie oix sienx Yesu, yaac gan ninh mingh, weic Yesu hnamv yie, njoux yie. Ninh sung buoz ken yie, dorh yie nyei jauv. Ninh goux yie, bun yie baengh orn. Tin-Hungh beiv hnangv norm wuom-gorn, yungz-yungz yungz, maiv maaih meih yungz ziouc zuqc daaih. Meih beiv hnangv norm dangh ziux njang, yiem jienv hmuangx, bun yie buoqc jauv mingh tin-dorngh. Yie oix sienx Yesu, yaac gan ninh mingh, weic Yesu hnamv yie, njoux yie. Ninh sung buoz ken yie, dorh yie nyei jauv. Ninh goux yie, bun yie baengh orn. Zoux yie mienh muoz dauh dauh oc. Ih muonz aengx benx zuqc norm leiz-baaix hmz muonz, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh Ziouv. Laaix bun ziangh hoc meih oc, bun ziangh hoc meih. O, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Zorqv yie mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv haih aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem ih muonz 6 hlaax saeng-feix 2021 orqc. Gengh laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv norm-norm leiz-baaix hmz lungh muonz zanc yiem naaiv Taiv deic hietc norm lungh muonz zanc yiem Meiv Guoqv bung nor, juqv norm lungh ndorm zanc orqc, yiem Canada fai yiem ganh bung nor orqc, meih ziangh hoc se maiv nangc fih hnangv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv maaih qangx daaih buangh doic yiem naaiv orqc, weic juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Liuz laengz jienv nyei yiem ih muonz mbuo maaih yietc norm hoc dauh dongh oix dorh daaih bun mbuo juangc jienv hoqc hiuv. Ih muonz nyei hoc dauh se hnamv Ziouv Tin-Hungh nor orqc. Ih muonz nyei hoc dauh hnamv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, mbuo dauh dauh mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo bieqc daaih orqc, mbuo juangc jienv orqc, jiu tong deix gorngv mbuo yietc zungv dauh dauh mbuo oix hnamv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, ih muonz nyei hoc dauh gorngv orqc, hnamv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo mborqv deix nzaangc bieqc daaih orqc, mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aac, yie hnamv Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor, mborqv deix nzaangc bieqc daaih gorngv hnamv Ziouv Tin-Hungh nor orqc. Liuz bieqc daaih mv dungx la'kuqv zatv fungx mingh bun mbuo nyei doic oc. Mv dungx la'kuqv zatv fungx bun mbuo nyei doic, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic, njaaux doic orqc. Hnangv naaic nor yietc zungv dongh ninh mbuo haih duqv zipv liuz bun ninh mbuo haih duqv muangx juangc jienv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac orqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor yiem naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng orqc gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc liuz dangh yie mbuo maaih maanc nzuonx daaih caux mbuo mienh muoz gorngv waac oc. Hnangv naaic nor bun qangx orqc yietc zungv mbuo dauh fin-saeng fih hnangv nyei orqc, yaac fuqv fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac fai lengc jeiv aengx maaih deix haaix nyungc oix tipv fai maaih deix nyungc oix jiu tong bun yie mbuo orqc, yietc zungv duqv hiuv yiem naaiv orqc, yiem naaiv mienh muoz gunv jiu tong oc, bun yaac fuqv fin-saeng ndaangc orqc. Maiv nyungc aqv, nduov kungx a'hneiv duqv aengx buangh mbuo ih ndorm, a'hneiv haic duqv maaih qangx aengx buangh mbuo aengx juangc jienv mangc Ging-Sou, juangc jienv nduov hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv, a'hneiv haic. Wuov fin-saeng gorngv, ih hitv gorngv nangv deix dien aqv, dangv jiez gorn njaaux Ging-Sou maaih maanc gorngv ndaauv orqc. Ok, longx hnyouv haic. Hnangv naaic nor mbuo a'jangv orqc, gorngv mbuo yietc zungv oix juangc jienv hoqc hiuv ih muonz nyei hoc dauh se gorngv hnamv Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor mbuo yaac fih hnangv nyei mbuox hnamv mbuo nyei fin-saeng jienv oc, hnamv yaac fuqv fin-saeng orqc, weic zuqc benx yietc dauh fin-saeng dongh wuov zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh yaac zoux Tin-Hungh nyei gong daaih lauh ndaauv haic aqv. Hnangv nor laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor da'nyeic dauh orqc, guei liuz fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac fai aengx oix jaa deix nyungc fai maaih deix nyungc jiu tong caux mbuo mienh muoz oc, bun ziangh hoc guei liuz fin-saeng orqc. Fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun dauh dauh lungh muonz caux lungh ndorm yaac fih hnangv nyei orqc. Liuz hnamv jienv dauh dauh longx nyei, maiv gunv hnangv Taiv deic, Laauv deic, Jaav-Zei deic nziex buangh COVID gauh siepv diqv dien, gauh camv deix, mv baac hnamv jienv sienx jienv Tin-Hungh goux jienv dauh dauh orqc longx nyei. Naaic laengz zingh oc, gorngv mbuo naaiv ndaangc. Fih hnangv nyei orqc, laengz zingh guei liuz fin-saeng aengx duqv jiu tong aengx gorngv waac buangh mbuo orqc. Hnangv setv mueiz orqc wuov, zanc-zoih fin-saeng orqc gorngv deix waac wuic buangh nyei waac fai oix maaih deix nyungc orqc taan bun mbuo hiuv deix fai orqc, hnangv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun fin-saeng orqc. Fih hnangv nyei, a'hneiv duqv buangh mienh muoz, nduov gorngv waac buangh hnangv ziem hmien mueic mv duqv buatc orqc. Mbuo nor corc buatc yie mbuo nyei, mv baac yie mbuo nor mv duqv buatc nzoih. Mv baac yiem hnyouv yiem waac a'hneiv zipv mienh muoz yietc zungv bieqc daaih ih ndorm mbuo lomh nzoih juangc jienv gong zoux, juangc jienv hoqc hiuv oc. Laengz zingh, a'hneiv zipv mienh muoz. Oc, hnangv naaic nor, laengz zingh mbuo dauh fin-saeng orqc, dongh caux jienv mbuo yiem naaiv jiez gorn, yiem naaiv dienx taaih, dongh mbuo jiez gorn daaih buangh doic. Gorqv-kaeqv mbu'ziex lauh jangx duqv loh, gorqv-kaeqv jangx duqv deix fai? Mbuo jiex daaih duqv i hlaax nyieqc saah? Oc, yie jangx zuqc gorngv dongh yie yiem Meiv Janv nyei ziangh hoc, yiem Zingh Haiv deic wuov mbuo jiez gorn, mv baac ih zanc yie jiex suiv jiex naaiv mungv naan daaih i buo hlaax, mv bei dorngx orqc, hnangv naaiv nor. I buo hlaax yie dorngx mv bei, mv baac mv nangc hiuv orqc, mv baac longx hnyouv haic orqc, dongh mbuo duqv jiez gorn naaiv norm orqc, buangh doic yiem naaiv dienx taaih orqc, yiem Kaeqv Fuqv fin-saeng caux jienv yie, caux jienv Yaac Fuqv fin-saeng, caux jienv Guei Liemh fin-saeng, caux jienv Janx-Zoih fin-saeng orqc, dongh jiez gorn daaih taux ih hnoi. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en dorh jienv mbuo, bun mbuo duqv maaih qangx orqc. Mv gunv COVID nyei baengc dangv jienv mbuo, bun mbuo mv maaih qangx duqv haih mingh gapv zunv zoux leiz-baaix, mv baac benx yietc nyungc nyei qangx, benx yietc nyungc Tin-Hungh nyei en longx haic bun mbuo, dongh a'hneiv haic, dongh mbuo duqv buangh naaiv deix fin-saeng orqc, mbuo yaac a'hneiv haic oix buangh haic naaiv deix fin-saeng orqc, yaac duqv buangh doic A'hneiv nyei fai mienh muoz, gorx-kaeqv a'hneiv nyei haav? O, a'hneiv haic o, a'hneiv haic duqv buangh doic yiem naaiv. Tin-Hungh yaac goux longx mbuo biaa laanh se maaih maengc daaih ih hnoi daaih. Mv gaengh zorqv haaix dauh mingh nyiemc dangh, mv gaengh heuc haaix dauh nzuonx. Mbuo zuqc yiem nor zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh aac, mv gaengh zorqv yie mbuo yietc dauh mingh oc, mbuo zuqc gong. Mv gaengh heuc haaix dauh mbuo nzuonx, mbuo corc yiem naaiv nyei. Hnangv jiex daaih wuov norm leiz-baaix wuov, gorngv-saan gorngv wuov, mbuo daaih ziangh hoc nor mbuo nyiemv jienv daaih, mienh a'hneiv ninh jatv, mienh haaix dauh yaac jatv. Se gorngv mbuo nzuonx ziangh hoc nor haaix dauh yaac nyiemv mbuo jatv jienv mingh nor. Hnangv naaiv nor. Mv baac yiem yietc zungv se mbuo nyei maengc bungx yiem Tin-Hungh zaangc orn waac. Ziangh se ziangh weic Yesu Giduc daic haaix norm ziangh hoc yaac duqv nyei mingh caux Tin-Hungh yiem aqv. Hnangv naaiv nor laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor, ok, hnangv nor oc mienh muoz, hnangv nor gorx-kaeqv mbuo daaih buangh deix mienh muoz ndaangc oc. Hnangv naaiv gaax ih muonz. Laengz zingh haic mienh muoz oc. Ih zanc meih mbuo yiem naaiv oc maaih ziex bung ziex loc nyei daaih oc. Mv gunv yiem naaiv Taiv deic nyei oc, yiem wuov Janx-Zei Guoqv nyei, yiem Meiv Guoqv bung buatc bieqc daaih fai? Ok, buatc deix Meiv Guoqv bung. Meiv Guoqv nyei, buatc maaih daaih nyei oc. Janx-Zei mienh daaih, dauh Linda Sai Fongh ninh hnangv daaih yiem Meiv Guoqv mbe. Caux wuov dauh ndau wuov Zoih Din fai, Zoih Din dongh hnoi cuotv daaih zoux zingh jiex wuov, ninh daaih taux ninh fiev jienv naaiv. Zoih Dingc, Zoih Dingc, Zoih Dingc. Dauh naaiv haiz daux gaux weic ninh camv deix nyei. Korv-lienh deix ninh gorngv ninh yiem nyei dorngx naaic internet mv nangc henv nor, ninh mv baac muonz-muonz lungh qaqv daux gaux duqv internet henv deix nor. Baac nzunc baav nor buatc ninh internet mv nangc henv. Dongh buo hnoi mbuo mingh, mbuo caux ninh zoux zingh jiex, ninh cuotv daaih buatc ninh mbu'lingc, diuh mbiungc mbu'lingc nzapc nzapc yiem ninh biauv wuov oc. Mv baac ninh se maaih internet longx nyei. Laengz zingh oc. Buatc meih se kouv nyei mv baac meih se gan jienv caux jienv mbuo yiem naaiv, mv guangc yie mbuo. Laengz zingh Zoih Dingc. Hnangv nor laengz zingh mienh muoz yiem naaiv dongh meih mbuo duqv oc bieqc daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv juangc jienv oc. Gengh maaih qangx oix gorngv benx duqv mingh nor oc, maaih qangx dongh nzunc baav dih hnoi mbuo haih cingv dauh baav bieqc daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv gorngv deix baav jiu tong waac. Yie mbuo mv baac oix buatc meih mbuo hmien haic oc, weic ziex dauh dongh hiuv duqv doic nyei, duqv buatc jiex hmien nyei oc. Mv baac maaih ziex dauh dongh meih mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv mangc yiem naaiv buangh doic, mv baac yie mbuo maiv buatc jiex meih mbuo hmien. Mv baac hnangv haaix yaac baac, mbuo yietc zungv mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo duqv maaih qangx daaih buangh doic yiem naaiv gapv jienv juangc jienv weic orn hnyouv jaax, weic juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Lengc jeiv nyei yiem ih muonz hnangv a'jang gorngv nor, ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv yietc norm hoc dauh se hnamv Ziouv Tin-Hungh. Yaac jiex daaih wuov norm hoc dauh oc, wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux oc, tin-dorngh nyei Ziouv yaac longx haic dongh mbuo benx zunh kuv fienx nyei hoc dauh. Hnamv daaih mv zeiz mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh haih hoqc hiuv taux Tin-Hungh jaa camv jienv faaux. Liuz lengc jeiv nyei dongh mbuo oix bun taux mv sienx nyei mienh, mv gaengh hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv gorngv mbuo sienx gorngv naaiv deix njaaux nyei Ging-Sou nyei waac naaiv norm hoc dauh yaac haih dorh ziex dauh mienh dongh mv gaengh sienx kaux daaih hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnamv daaih mbuo hnangv naaic nor hnamv jienv yaac oix hnangv naaic nor oc, bun hnangv nor cuotv daaih. Hnangv nor laengz zingh meih mbuo dauh dauh yiem naaiv oc. Laaix yie laengz zingh dauh ndau wuov nyei zien haaix nziaauc doic benx canh zeiv mienh, ninh mbuo heuc ndau wuov Wuonh Baanx nor. Ih zanc yie buatc ninh zatv buoz-ndoqv, ninh zatv hnyouv, zatv buoz-ndoqv nyei bun camv gorn norm ziangh hoc oc. Wuonh Baanx fin-saeng aac, laengz zingh meih caux jienv yie mbuo yiem naaiv muonz-muonz oc. Laengz zingh meih, yaac laengz zingh meih zatv, yie buatc meih zatv ndau wuov hnyouv siqv aengx caux ndau wuov buoz-ndoqv nyei daaih camv nyei oc. Ninh yiem wuov jiex, ninh yiem Janx-Zei Deic-Bung, ninh yiem ndau wuov Ga'mbangh Saengv, ninh yiem wuov norm mungv duqv heuc Naa Loh, ndau wuov Mbaac Lom wuov norm mungv. Ninh nyei laangz heuc Naa Loh nor, benx canh zeiv mienh. Mv gorngv ninh mv zeiz mbuo nyei mienh, mv baac benx canh zeiv mienh, mv baac ninh muangx mbuo mienh waac hiuv. Ninh gorngv mienh waac haih oc, ninh gorngv mbuo mienh waac haih. Ninh nyei naaic, ninh nyei jiu-baang yaac za'gengh hiaangx, buatc ninh mbuo zoux gong yaac za'gengh henv, Tin-Hungh za'gengh ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo benx canh zeiv mienh. Mbuo nyei, daaih benx mbuo nyei youz lorqc. Ninh mbuo gorngv mbuo naaiv benx ndau wuov, ndau wuov dorc nyei, hnangv gorngv benx ndau wuov dorc nyei ndau wuov auv-hlo nyei dorn. Naaiv ninh mbuo nor benx auv-dorn, auv-faix nyei dorn nor, gorngv mbuo daaih juangc dorh die. Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo, laengz zingh oc, fin-saeng. Janx-Zei nyei mienh muoz ninh mbuo gorngv bun mbuo Iu-Mienh zoux gorx, ninh mbuo laengz zoux youz oc, hnangv naaic nor. Mv baac mv gunv hnangv haaix, mbuo yietc zungv juangc jienv sienx Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo benx yietc biauv mienh oc, benx gorx benx youz yiem Yesu Giduc gu'nyuoz oc. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh hnamv jienv gorngv ih muonz oc, mbuo haih duqv hoqc hiuv yiem naaiv. Naaiv norm hoc dauh gorngv hnamv Ziouv Tin-Hungh oc, hnangv naaic nor. Laengz jienv mienh muoz gorx-youz aac, dongh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix bun mbuo Tin-Hungh oix bun mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac bun leiz daaih oc heuc mbuo, meih mbuo oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh, meih mbuo nyei Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor yiem ih muonz lengc jeiv mbuo mangc gaax yiem naaiv deix buo dauh fin-saeng dongh ninh mbuo dorh mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv norm hoc-dauh hnamv Ziouv Tin-Hungh mangc gaax oc maaih haaix nyungc njaaux taux mbuo oc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc yie dorh mbuo daux gaux ndaangc liuz, daux gaux liuz mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng weic oix dorh mbuo dorh Ging-Sou waac jiez gorn oc taan taux naaiv norm hoc-dauh oc. Hnangv naaiv mbuo gapv hnyouv daux gaux ndaangc oc. Yie dorh mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo gengh a'hneiv haic dongh yie mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh dongh meih hnamv haic yie mbuo. Ziouv aac Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh yiem ih muonz yie mbuo aengx duqv gapv zunv yiem naaiv dienx taaih, yie mbuo buangh doic mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai yiem Laauv deic fai Janx-Zei guoqv fai yiem Meiv Guoqv, Canada fai yiem ziex ziex norm guoqv yiem naaiv lungh ndiev, yie mbuo laengz zingh bun naaiv nyungc nyei qangx bun mbuo gapv jienv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih aengx ceix fuqv njiec taux yie mbuo yiem naaiv ih muonz nyei hoc-dauh hnamv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih bun Ging-Sou nyei waac njaaux yie mbuo, bun yie mbuo gengh hnamv Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo gengh oix ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc yiem ih muonz Ging-Sou. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun buo dauh fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng, zanc-zoih fin-saeng, guei liemh fin-saeng, bun ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh nyei cong-mengh njaaux taan bun mbuo. Taan liuz yie mbuo haiz nyei mienh, muangx nyei mienh, yie mbuo yaac mv zeiz baeqc baeqc muangx mv baac oix dorh mingh longc yiem yie mbuo maengc weic bun yie mbuo za'gengh hnamv Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo ceng taaih meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv naaiv nor mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc oc bun yaac fuqv fin-saeng oc. O, baengh orn nyei nduov, ih ndorm ganh nyungc deix dienv nyei oc. Maaih zeiv bun mbuo mangc oc. Weic zuqc nduov, yie gorngv nduov mbuo kungx muangx hnangv. Mbuo gorngv muangx naaic se nduov jangx duqv 100 gouv, jangx duqv biaa gouv hnangv nor. Se gorngv mbuo muangx caux jienv aengx mangc caux jienv nor, mbuo 100 gouv, mbuo jangx duqv 25 gouv nor oc. Liuz hnangv naaic nor, se gorngv mbuo aengx koi mangc camv nzunc camv nzunc nyei nor, hnamv daaih mienh muoz aengx jangx duqv gauh camv nyungc oc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh gorngv hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh naaiv mienh muoz buatc nyei haac. Hnamv Tin-Hungh yie oix dorh mbuo mangc i norm hoc-dauh oc. Da'yietv, weic haaix diuc mbuo hnamv Tin-Hungh? Weic haaix diuc mbuo hnamv Tin-Hungh? Da'nyeic, hnamv Tin-Hungh hinc cuotv yiem haaix? Mbuo hnangv nor hinc mbuo nyei hnamv Tin-Hungh nyei jauv hinc cuotv yiem haaix norm dorngx bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnangv naaic i norm hoc-dauh oc. Da'yietv aeqv, weic haaix diuc mbuo hnamv Tin-Hungh oc? Weic haaix diuc hnamv Tin-Hungh? Hnangv naaic da'nyeic, hnamv Tin-Hungh mbuo hinc cuotv yiem haaix diuc jauv? Mbuo hnamv Tin-Hungh naaic mienh hnangv nor haih mangc duqv buatc mbuo hnamv Tin-Hungh. Liuz mbuo oix hoqc naaic. Hnamv daaih hitv dangh ganh dauh fin-saeng yaac oix nduov, oix bun mbuo aengx duqv, zanc mienh muoz gorngv heuc bieqc, mienh heuc fin-saeng, nduov, naaiv mbuo mangc da'yietv norm hoc-dauh ndaangc oc. Da'yietv norm hoc-dauh, weic haaix diuc mbuo hnamv Tin-Hungh oc? Buatc nyei fai? Buatc nzaangc, mborqv nzaangc hlo nyei gorngv, da'yietv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc oc. Mbuo hnamv mbuo, zien-zien naaic mbuo mv hiuv duqv hnamv Tin-Hungh lorqc. Nduov mbuo baamh mienh daaih, nduov dorngc jauv mingh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mbuo dorngc jauv mingh, mbuo leih go Tin-Hungh mingh. Mv baac nduov Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh siemv duqv mbuo leih go ninh ndortv deic nyuoqc, ninh ziouc aengx hnamv mbuo. Naaiv mbuo mangc yiem da'yietv Yo^han da'feix zaang 19 yiemc, hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Mbuo maaih zuiz, mv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh ganh paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz oc. Mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Yiem wuov Da'yietv Yo^han 4 zaang 19 yiemc, yiem 10 yiemc caux 19 yiemc i norm dorngx. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo buatc taux gorngv wuov, mbuo hnamv Tin-Hungh se weic zuqc Tin-Hungh daaih lorz mbuo ndaangc mi'aqv. Mbuo zungv dingx laaih mi'aqv. Mbuo zungv dorngc jauv mi'aqv. Mbuo zungv nduov leih go ninh mi'aqv. Ninh zeix mbuo daaih. Mv baac nduov mbuo mingh hnamv hemh mbienx, hnamv baamh gen, hnamv njien-youh nyei jauv, hnamv zuiz, hnamv nduov mienv, hnamv nduov Saadaan la'haaix nduov daaih nduov mbuo wuov dauh. Mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo. Ninh daaih lorz mbuo, ninh daaih njoux mbuo, bun ninh nyei Dorn daaih lorz mbuo, dongh wuov mbuo dingx laaih ziangh hoc, liuz daaih daic fiqv mbuo nyei zuiz, liuz nduov zuoqc mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei dorn. Mbuo zieqv duqv ninh hnamv mbuo daaih, mbuo ziouc aengx hnamv ninh daaih nqaang hnangv nor. Se weic haaix diuc mbuo hnamv Tin-Hungh? Da'nyeic, weic zuqc hnamv Tin-Hungh se benx hlo jiex nyei leiz, gauh longc jienv jiex nyei leiz. Mienh muoz buatc da'gangx nyei fai? Yie buatc da'gangx nyei. Mv da'gangx oc, horpc nyei. Horpc nyei. Horpc nyei haah? Horpc nyei oc. Naaiv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv nduov wuov hlo jiex nyei leiz, longc jienv jiex nyei leiz se ninh mbuo mingh naaic Yesu naaic gaax haaix diuh leiz, 10 diuh lingc haaix diuh leiz gauh hlo jiex. Yesu dau gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex, longc jienv jiex nyei leiz. Naaiv se yiem Matv^taai 22 zaang 37, 38 yiemc. Hlo jiex nyei leiz, longc jienv jiex nyei leiz. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv nduov wuov Tin-Hungh bun daaih nyei 10 diuh lingc naaic nduov wuov, da'yietv diuh gorngv nduov wuov zuqc hnamv Ziouv ganh dauh hnangv nor oc. Nduov wuov da'nyeic diuh gorngv mv dungx zoux miuc-fangx da'baaix. Da'faam diuh gorngv heuc mbuo nduov wuov oix zuqc maiv dungx gorngv Tin-Hungh nyei mbuox nziaauc, benx nduov wuov mingh mv benx nyei jauv. Mv zuqc longc guaih longc Tin-Hungh nyei mbuox. Da'feix gorngv heuc mbuo siou liouh mbuo nyei Dingh Gong Hnoi. Da'hmz gorngv tongx nimc diex maac. Mv deix biaa diuh naaiv bun cing taux heuc mbuo nzuqc zunv daaih bun cing gorngv mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh nyei. Liuz jiex mingh nqa'haav deix biaa diuh se nzuqc zunv daaih gorngv hnamv mienh, hnangv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mv daauh dangh nyei biaa diuh, da'yietv, 10 diuh lingc naaic, da'yietv mingh lorz da'hmz diuh nzuqc zunv daaih gorngv longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic benx longc jienv jiex nyei leiz oc. Liuz yie se gorngv i nyungc liuz hitv dangh hnamv daaih ganh dauh fin-saeng mbuox mbuo taux nduov wuov hnangv nor, nduov wuov hnamv Tin-Hungh nyei jauv se hnangv nor longc jienv. Maaih nyungc weic diuh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo haiz deix zingh ginx fai oc. Liuz jiex daaih mbuo gaax mbuo hnamv Tin-Hungh nyei jauv naaic mbuo hinc cuotv yiem haaix? Hnamv Tin-Hungh nyei jauv hinc cuotv yiem haaix? Da'yietv hnamv Tin-Hungh nyei jauv naaic hinc cuotv yiem mbuo buoqc zaangc, zaangc Tin-Hungh. Zaangc Tin-Hungh naaic, zaangc Tin-Hungh joux waac naaic, maaih eix leiz gorngv, yie hnamv haic ninh, hnamv gorx yie taaih gorx ninh, yaac hnamv yaac taaih, taaih gorx mbuo laengz dorh ninh daaih benx mbuo nyei Ziouv, puoqv njiec baaix ninh, zomx ninh, hnamv ninh, zomx ninh, puoqv njiec ndau zomx taux bun mbuo nyei Tin-Hungh hnangv nor. Hnangv nduov wuov, mbuo buatc yiem Ging-Sou wuov deix m'sieqv dorn dongh hnamv Yesu oc, ninh mbuo mingh zomx Yesu nyei zaux, dorh ninh mbuo nyei jaaix nyei ndie, douz njiec Yesu nyei zaux, dorh mba'biei sortv Yesu nyei zaux naaic benx hnamv Tin-Hungh, benx buoqc zaangc nyei fangx zeiv, benx buoqc zaangc nyei fangx zeiv. Hnangv naaic, mbuo hnamv Tin-Hungh naaic mbuo hinc cuotv yiem buoqc zaangc ninh oc, buoqc zaangc Tin-Hungh. Nduov wuov, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc seix hnamv Ziouv mbuo Tin-Hungh naaic, mbuo hinc cuotv yiem buoqc zaangc ninh mi'aqv. Mbuo hnangv nor hnamv mbuo Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh naaic se maaih baaix ceng ninh, mbuo maaih ndo wuov hinc mbuo nyei hnyouv mbuox Tin-Hungh, jiu tong caux ninh gorngv waac bun ninh, laengz zingh ninh, liuz aeqv, ndo wuov juangc jienv mbuo nyei gorx-youz mingh zoux leiz-baaix, baaix ceng Tin-Hungh, naaic hnamv Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Naaiv mbuo buatc hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, oix taux leiz-baaix hnoi, oix juangc jienv mingh caux jienv mbuo nyei gorx-youz hoqc Tin-Hungh nyei mbuox, baaux nzung ceng ninh. Mbuo hinc cuotv yiem mbuo nyei hnyouv mbuox Tin-Hungh oc, gorngv mbuo hnamv ninh, gorngv cuotv benx nzung, gorngv cuotv benx nzung, heuc ceng houc ninh, heuc houc ninh nyei mengh, zuqc mbuo hnamv ninh mi'aqv. Liuz aeqv, zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mbuo gorngv hnamv Tin-Hungh hinc cuotv yiem zaangc Tin-Hungh. Zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh naaic zuqc maaih fongc horc maengc. Maaih fongc horc maengc bun Tin-Hungh oc. Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc. Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh ni. Gorngv mbuo fongc horc maengc naaic benx zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Mbuo hnamv haic ninh, mbuo ziouc zieqv duqv fungx mbuo nyei maengc bun ninh, bun ninh longc, fu-sux ninh. Zieqv duqv fungx mbuo nyei ziangh hoc caux mbuo maaih nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh. Se ndo wuov hnamv Tin-Hungh hinc cuotv yiem zaangc ninh. Deix mienh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, yie zaangc Tin-Hungh, yie naaiv yie zaangc Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mv baac siemv duqv yietc nyungc bun Tin-Hungh. Baac zien zaangc Tin-Hungh naaic, zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nyei mienh naaic, zorqv ganh nyei maengc fungx bun Tin-Hungh, benx ziec nyei ga'naaiv, zoux cing-nzengc nyei mienh bun Tin-Hungh, zoux hnyouv longc nyei bun mienh camv, liuz aeqv, ndo wuov bun ziangh hoc bun mbuo maaih nyei nyungc bun Tin-Hungh, naaic fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh nyungc, zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh, benx zuqc fongc horc maengc nyei oc. Siemv duqv ziec haaix nyungc bun Tin-Hungh nyei mienh naaic, nzuih gorngv hnamv hnamv naaic, siemv duqv bun Tin-Hungh naaic, mv nangc sienx aqv, mv zeiz hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Jiex daaih hnamv Tin-Hungh nyei mienh aeqv, hinc cuotv yiem hnamv mienh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh hinc cuotv yiem hnamv mienh. Mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hinc cuotv yiem mbuo haih hnamv mienh. Naaiv Yo^han da'feix zaang 20, 21 yiemc. Yie doqc da'gangx mienh za'naaic maiv nangc haih doqc. Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv ninh mangc maiv buatc nyei, maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh. Giduc bun naaiv diuh lingc mbuo, se haaix dauh hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv ganh nyei gorx-youz. Dauh hnamv Tin-Hungh, wuov dauh yaac hnamv ninh nyei gorx-youz. Hnangv nor, naaiv se benx nduov hnamv Tin-Hungh nyei mienh nyei fangx zeiv, weic zuqc ninh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh naaic hnamv mbuo, laengz siev maengc weic mbuo, guangc zuiz bun mbuo, naaic mbuo yaac hnamv mbuo nyei gorx-youz, yaac haih nduov siev maengc weic ninh mbuo, siev yietc duqv qaqv fu-sux ninh mbuo, liuz haih siev duqv mbuo nyei zinh nyaanh la'haaix nzie taux mienh kouv ga'naanh nyei ziangh hoc, hnangv Yesu siev duqv ninh nyei maengc bun mbuo nor, liuz aeqv, aengx nduov siev duqv mbuo nyei qaqv weic tengx fu-sux mienh dongh qiemx zuqc tengx nyei ziangh hoc. Naaiv se hnamv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Jiex daaih naaiv se benx da'nyeic oc. Da'yietv hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaiv hinc cuotv yiem ninh buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Da'nyeic hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaiv hinc cuotv yiem mbuo haih hnamv gorx-youz. Da'faam hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaiv hinc cuotv yiem fu-sux Tin-Hungh ni. Haaix dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh fu-sux Tin-Hungh. Naaiv yiem wuov Yo^su^waa 22 zaang da'hmz yiemc. Yo^su^waa 22 zaang da'hmz yiemc gorngv, Meih mbuo oix zuqc faix fim ei jienv Ziouv nyei bou, Mose, jiu bun meih mbuo nyei leiz-latc caux leiz, se oix zuqc hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ei nzengc ninh nyei za'eix, gan ninh nyei leiz-latc, kaux wuonv ninh, yaac oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux ninh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh aah, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix fu-sux Tin-Hungh. Mienh heuc bieqc. Nziex ninh mbuo haiz mengh fai haaix nor fai heuc daaih, mv baac maiv jangx zorqv aqv, zuqc njaaux jienv Ging-Sou nyei. Hnamv Ziouv Tin-Hungh. Ok, hinc cuotv yiem mbuo nduov fu-sux Tin-Hungh orqc. Jiex daaih mangc gaax, hnamv Tin-Hungh nyei hinc cuotv. Yiem mbuo maiv yangh hmuangx nyei jauv orqc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, mv baac corc yangh hmuangx nyei jauv nor, mbuo kungx gorngv-baeqc hnangv, maiv ei sienx leiz hnangv nor. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, nduov, ninh maiv yangh hmuangx nyei jauv, ninh yangh njang nyei jauv. Hnamv mbuo nyei die maa, mbuo mv oix zoux bun ninh mbuo mun hnyouv, zeiz haac. Mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei bun ninh, mbuo mv gorngv-baeqc. Mbuo zoux hnyouv ziepc zuoqv nyei, mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo zoux hnyouv ziepc zuoqv. Fih hnangv nyei mbuo hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo yaac nduov zoux hnyouv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Maiv mingh yangh hmuangx nyei jauv, zoux hmuangx nyei sic, zoux daaih bun Tin-Hungh maiv a'hneiv. Duqv gorngv bingx duqv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh buatc mbuo nyei hnyouv mi'aqv hnangv nor. Hnangv naaic hnamv Tin-Hungh hinc cuotv yiem mbuo haih hnamv mbuo, mbuo mv yangh hmuangx nyei jauv orqc. Jiex daaih hnamv Tin-Hungh naaiv hinc cuotv yiem mbuo mbuoqc Tin-Hungh orqc, mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Nzamc Leiz-Latc 11 zaang da'yietv yiemc, oix zuqc hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zanc-zanc ei jienv ninh nyei, ninh hatc nyei waac, ninh nyei leiz-latc caux lingc caux ninh nyei leiz. Mbuo hnamv Tin-Hungh naaic mbuo ei jienv Ziouv nyei hatc nyei waac. Ninh mbuox mbuo zoux nyungc, mbuo zoux nyungc. Mbuo hnamv haic ninh nyei. Liuz aeqv, ndau wuov mbuo yaac ndau wuov muangx ninh nyei lingc diuc diuc, ninh nyei leiz naaic hnamv haic. Ndau wuov hnangv Ndaawitv nor, hnamv Tin-Hungh, ninh gengh bui Tin-Hungh nyei leiz, ninh gengh gorngv Tin-Hungh nyei leiz naaic gengh longx haic, benx dang njang siouc nyei jauv. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei leiz naaic ninh gengh hnamv haic, ninh gengh haiz gaam haic, hnangv mueiz-dorngh nor gaam. Yiem Yo^han, da'yietv Yo^han da'5 zaang 13 yiemc ninh gorngv, mbuo hnamv Tin-Hungh se zoux ei Tin-Hungh nyei leiz. Tin-Hungh nyei leiz yaac maiv aqc bun mbuo. Tin-Hungh nyei leiz maiv aqc bun mbuo. Se gorngv mienh aapv mbuo, mbuo mv hnamv mienh aapv mbuo nor gengh aqc nyei, hniev nyei, kouv nyei oc. Hnangv nor mbuo haiz Tin-Hungh nyei leiz nor, mbuo mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor haiz Tin-Hungh nyei leiz muonc ni. Haiz Tin-Hungh nyei leiz aqc haic bun yie. Naaiv benx haiz Tin-Hungh nyei leiz naaic haiz kouv bun mbuo. Mv baac hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor, ninh mbuo ganh buangv hnyouv, O, yie hnamv haic Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv hnyouv yie yaac haiz maaih eix leiz tengx duqv yie, Tin-Hungh nyei waac haiz zorc duqv yie, Tin-Hungh nyei waac gengh maaih lamh longc tengx yie nor, mbuo za'naaic haiz nyungc-nyungc naaic mbuo zungv haiz oix muangx gorx nyei aqv. Ninh mbuo oix muangx, ninh oix hiuv, oix hiuv daaih oix ei jienv zoux hnangv nor. Za'naaic haiz mv haiz aqc nyei aqv, weic zuqc mbuo ganh hnamv nyei aqv. Nyungc gong yaac fih hnangv nyei, gorngv mbuo mv hnamv nyungc gong ninh mbuox mbuo zoux nor, mbuo gengh haiz hniev gorx. Mv baac se gorngv mbuo ganh hnamv nor, o, maiv zuqc maaih dauh mbuox mbuo, mbuo daaih gengh jiez sin nziouv gorx mingh zoux aqv, zeiz haac. Tin-Hungh nyei leiz fih hnangv nyei. Mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac naaic kuh muangx, longx tengx duqv mbuo, maaih lamh longc ceix mbuo faaux, mbuo gengh hnamv haic, mbuo gengh ei jienv zoux oc. Hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo cingx daaih bun deix leiz, bun deix waac mbuo. Ging-Sou yaac benx Tin-Hungh nyei hnamv nyei fienx. Tin-Hungh hnamv nyei fienx bun mbuo nor, mbuo haiz doqc oix hiuv. Haih jiex daaih, wuov, jiex daaih wuov, juix yungh Ging-Sou oc, hnamv Tin-Hungh naaic maaih qangx haih zaamv nyei. Mbuo gorngv hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, camv dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh bun ninh mbuo nyei hnamv zaamv njiec. Zuqc mbuo baamh mienh naaic, mbuo nyei hnyouv mbungh mbienv orqc. Maaih qangx mbuo yaac hnamv haaix nyungc yaac gengh hnamv gorx, maaih qangx yaac lauh daaih yaac haih zaamv nyei. Hnamv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Maaih deix mienh naaic, wuov mbuo buatc maaih deix gengh hnamv Tin-Hungh hnangv Baulo nor, maiv haih zaamv, ninh ziangh diuh fu-sux Tin-Hungh. Liuz aeqv, maaih camv nyei dongh hnamv Tin-Hungh yiem Ging-Sou. Hnangv Apc^laa^ham hnamv Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh heuc ninh gorngv benx nyei doic, benx Tin-Hungh nyei doic. Liuz aeqv, mv baac maaih deix naaic hnangv E^fe^so jiu-baang naaic gorngv, meih mbuo guangc mbuo daauh dangh nyei hnamv mi'aqv. Ninh maiv hnamv yie aqv. Weic haaix diuc hnangv naaic? Yiem Ging-Sou 1 Yo^han 2 zaang 15 yiemc gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen, wuov, fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Haaix dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex? Haaix dauh hnamv baamh gen maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Maaih deix jiez gorn hnamv Tin-Hungh nyei, nqa'haav weic baamh gen yuoqc mbuo, maaih ziex nyungc baamh gen nyei ga'naaiv yuoqc mbuo daaih guangc jienv Tin-Hungh nyei gong, hungh jienv zunc jienv baamh gen mingh aqv. Hnangv nor, se maaih hnangv naaic nyei. Hnangv naaic se baix fim oc, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh oc. Ih zanc mbuo hnamv Tin-Hungh nor mbuo haih longx nyei, mv baac se gorngv mbuo zunc jienv baamh gen mingh nor mbuo nyei hnyouv kungx gorx, liuz mbuo haiz mbuo nyei hnamv naaic ndortv njiec mingh naaic, gengh kouv jienv mingh, aqc jienv mingh. Mbuo yaac nduov zoux nyungc yaac mv puix Tin-Hungh jienv mingh, yaac mv cing-nzengc jienv mingh. Hnangv naaic, haaix dauh dongh wuov haiz ganh nyei hnamv Tin-Hungh nyei jauv zaamv njiec naaic gunv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo naaiv oc, dangh bun deix ganh dauh fin-saeng mbuo. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, lengc jeiv nyei oc, mbenc njaaux mbuo yaac aengx mbenc jienv zeiv daaih bun mbuo duqv mangc jienv oc, mangc jienv fin-saeng gorngv, kungx muangx hnangv nor dangv jangx duqv biaa gouv hnangv, mv zuqc nor mbuo muangx yaac caux jienv mangc 25 gouv nor fai fin-saeng? 25 gouv. Hnangv nor mbuo laengz zingh oc, hoc dauh dongh fin-saeng gorngv nyei, weic haaix diuc mbuo hnamv Tin-Hungh? Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc oc. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh ginv mbuo, Tin-Hungh lorz mbuo, dongh mbuo dorngc jauv, dongh mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo ndortv njiec yiem hmuangx nyei, yiem zuiz ga'ndiev, yiem hmuangx nyei, yiem mienv nyei buoz-ndiev ziangh hoc, Tin-Hungh daaih lorz meih caux yie oc. Hnangv naaic nor Tin-Hungh hnamv, weic haaix diuc mbuo hnamv Tin-Hungh? Da'yietv weic mbuo Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Liuz da'nyeic gorngv weic haaix diuc mbuo hnamv Tin-Hungh? Hnamv Tin-Hungh hinc cuotv yiem haaix diuc oc? Maaih camv nyungc nyei dongh fin-saeng duqv gorngv daaih. Hnamv Ziouv Tin-Hungh mbuo haih hinc cuotv yiem buoqc zaangc. Hnamv Ziouv Tin-Hungh mbuo haih hinc cuotv yiem fongc horc maengc. Hnamv Tin-Hungh mbuo haih hinc cuotv yiem hnamv mienh. Hnamv Tin-Hungh mbuo haih hinc cuotv yiem fu-sux Ziouv Tin-Hungh fai maiv yangh hmuangx nyei jauv yaac aengx mbuoqc Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se dongh mbuo hinc cuotv gorngv mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mienh muoz meih mbuo ni, meih mbuo hnamv Ziouv Tin-Hungh, meih mbuo hinc cuotv yiem haaix kangv, yiem haaix norm hlo dauh dongh fin-saeng njaaux daaih lengc jeiv yiem meih mbuo maengc. Meih mbuo hnamv Tin-Hungh, meih mbuo hnangv haaix nor hinc cuotv? Fiev deix njiec naaiv oc, fiev deix njiec naaiv daaih bun yie mbuo duqv buatc deix gorngv meih mbuo hnamv Tin-Hungh, meih mbuo hnangv haaix nor hinc cuotv bun Tin-Hungh hiuv gorngv, bun mienh hiuv duqv gorngv meih hnamv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, fiev deix mborqv deix nzaangc an jienv naaiv oc. Hnangv naaic nor, lengc jeiv nyei mbuo aengx mingh borqv jienv oc, aengx muangx da'nyeic dauh fin-saeng mangc gaax, da'nyeic dauh fin-saeng aengx maaih haaix nyungc jaa deix bun mbuo buatc aengx gauh jangv, aengx maaih buatc aengx gauh mengh deix fai, gorngv taux weic haaix diuc oc mbuo hnamv Tin-Hungh oc, yiem naaiv norm hlo dauh hnamv Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor aengx jiu naaiv norm ziangh hoc bun gu'liemh fin-saeng oc. Laengz zingh, laengz zingh nduov Yauh Fuqv fin-saeng, laengz zingh Wuonh Ceng fin-saeng aengx gorngv deix bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv. Hnangv Yauh Fuqv fin-saeng gorngv taux se mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo oix hiuv duqv hnamv Tin-Hungh naaic, ninh zungv hnamv mbuo lauh haic aqv. Ninh zoux ziex nyungc weic mbuo mi'aqv. Aengx hnangv naaiv yie gorngv se gorngv gauh zoqc deix mingh yietc diuc jauv, mv baac yiem yietc zungv gauh camv yiem nduov Matv^taai Sou, maaih deix yiem, maaih diqv dien yiem nduov Lugaa hnangv caux Yo^han deix baav, mv baac yie oix jiez gorn dongh naaiv oc, yiem wuov Yo^han 14 zaang 15 yiemc wuov, Ziouv Yesu ninh gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Se gorngv mbuo kungx muangx hnangv nor, mbuo hiuv duqv Yesu nyei lingc naaic daaih yiem Ging-Sou nyei yietc zungv waac lorqc, mv baac mbuo oix aengx mangc muonc deix nor, yie ginv deix daaih naaiv. Ninh hnangv nor gorngv, yiem Matv^taai 14 zaang 17 yiemc wuov, Ziouv Yesu jiez gorn zunh doz ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv yie se maaih deix yie mv doqc nzengc oc, yie doqc wuov yiemc mv baac yie gorngv diqv dien hnangv. Liuz aqv, naaiv nyiemc zuiz nor, goiv hnyouv guangc zuiz naaic yaac maaih camv-baan nyei. Mbuo daauh dangh mbuo sienx Ziouv Yesu, mbuo yaac goiv hnyouv, mbuo yaac nyiemc zuiz. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yaac dorngc jauv, mbuo caqv-bouc mbuo dingx laaih fai mbuo zoux zuiz fai nor, mbuo yaac goiv mbuo nyei hnyouv, mbuo guangc zuiz hnangv nor aengx nzuonx daaih nitv Ziouv Yesu, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh hnangv naaic. Liuz aeqv, jiex mingh ninh gorngv taux yiem Yo^han 3 zaang 7 yiemc wuov ninh gorngv, maiv dungx weic yie gorngv, meih mbuo oix zuqc ganh ziangh yungz jiex. Ninh gorngv ninh joux dongh naaiv aqv. Ninh, Ziouv Yesu ninh gorngv heuc mbuo, mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo mv ziangh yungz jiex nor, mbuo yaac mv haih hnamv Tin-Hungh, mbuo mv haih hnamv Ziouv Yesu. Mbuo oix zuqc siang yungz jiex, mbuo cingx daaih duqv Ziouv Yesu nyei qaqv, duqv Singx Lingh nyei qaqv tengx mbuo maaih qaqv haih hnamv Tin-Hungh, haih hnamv Ziouv Yesu. Mbuo aengx borqv jienv mingh orqc, ninh gorngv, yiem Matv^taai 4 zaang 19 yiemc wuov ninh gorngv, Ziouv Yesu ninh heuc ninh nyei sai-gorx mingh gan ninh. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo oix hnamv Tin-Hungh, mbuo oix hnamv Ziouv Yesu, mbuo ndongc haaix mbuo zungv oix zuqc maaih hnyouv gan mbuo nyei Tin-Hungh, maaih hnyouv fu-sux ninh. Mbuo jangx duqv Ziouv Yesu heuc ninh nyei sai-gorx mingh gan ninh, zoux ninh nyei sai-gorx. Ninh mbuo oix zuqc guangc ziex nyungc nyei mingh gan Ziouv Yesu. Hnamv daaih mv zeiz hnamv, mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh nyei, mbuo hnamv mbuo nyei Ziouv Yesu nor, mbuo yaac oix zuqc guangc camv nyungc nyei weic ninh. Maaih deix nziex guangc mbuo nyei ziangh hoc, maaih deix nziex mbuo guangc mbuo nyei, za'gengh naaiv mv zeiz guangc lorqc, mbuo siev jienv, mbuo fongc horc bun Tin-Hungh hnangv. Mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh nyaanh, dongh wuov mbuo zoux nyei ziex nyungc gong hnangv nor, mbuo weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, weic zuqc hnangv nor mbuo cingx daaih oix zoux naaic deix daaih weic Tin-Hungh. Jangx jienv oc, mv deix yietc zungv mbuo gorngv nyei naaiv se benx wuov nuqv taux 14, jangx mbuo doqc jiez gorn wuov Yo^han 14 zaang 15 yiemc wuov ninh gorngv taux Yesu gorngv, se gorngv mbuo hnamv ninh nor, mbuo oix ei jienv ninh nyei lingc zoux. Hnangv naaiv mbuo hoqc ei jienv Ziouv Yesu nyei lingc zoux se daaih dongh naaiv aqv, dongh deix ziex nyungc nyei. Mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo oix hnamv Tin-Hungh, mbuo oix hoqc nyau jienv Yesu mingh, mbuo hoqc jienv deix jauv mingh. Hnangv jangx Yaac Fuqv fin-saeng gorngv, mbuo hinc cuotv dongh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo daaih daaih zoux yiem mbuo nyei maengc wuov orqc. Aengx daaih yiem Matv^taai 5 zaang 16 yiemc ninh gorngv, mbuo oix zuqc zoux hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Ziux mbuo gauh hiuv duqv gorngv hnangv dang se zoux longx nyei jauv aqv. Ziux lungh ndiev mienh se mbuo zoux longx nyei sic, zoux longx nyei jauv daaih bun mienh buatc, tengx mbuo nyei jiu-baang doic ni, tengx mbuo nyei hmuangv doic ni, tengx mbuo nyei laangz zaangc mienh, tengx mbuo mv gaengh buatc jiex nyei mienh. M'deix mbuo haih zoux nyei yietc zungv benx longx nyei jauv, zoux daaih bun mienh haih hiuv duqv wuov nyungc, bun mienh buatc gorngv, o, m'dauh lov naaic ninh lengc jeiv nyei, ninh mbuo hnangv naaic zoux, ninh mbuo se daaih buatc gorngv, o, naaic benx Yesu nyei mienh nor, ninh mbuo mv gaengh hiuv, mv baac ninh gorngv Yesu mienh naaic longx nyei wuov nyungc. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx mienh nor, benx Yesu nyei mienh nor, dongh wuov haih zoux longx nyei jauv, haih zoux longx nyei sic. Mbuo gunv laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh tengx laanh jorm hnyouv nyei zoux jienv mingh. Aengx yiem wuov Matv^taai 5 zaang 24, 25 yiemc ninh gorngv, oix zuqc zorqv meih dorh mingh nyei ga'naaiv an jienv ziec-dorngh ga'hlen mingh caux meih nyei gorx-youz gorngv horpc. Naaiv se ninh mbuo buangh sic, ninh mbuo maiv horpc doic, nziex i dauh nzaeng jaax fai ninh mbuo maaih sic meih oix gox yie, yie oix gox meih fai? Mv baac ninh gorngv heuc mbuo caux ninh mbuo nyei gorx-youz zoux horpc. Se gorngv mbuo maaih naaiv deix nyauv nyei jauv, maaih naaiv deix sic naaiv, mbuo caux ninh mbuo zoux horpc. Naaiv se mbuo se gorngv mbuo maiv gaengh maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh, mbuo maiv gaengh hiuv duqv mbuo oix hnamv Tin-Hungh nor, nziex mbuo gauh oix hnamv, oix zoux taux hingh hnangv. Mbuo maiv maaih hnyouv oix zoux horpc ndongc haaix. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo, naaiv benx Ziouv Yesu nyei lingc, ninh gorngv heuc mbuo, se gorngv mbuo caux haaix dauh mv horpc fai mienh caux mbuo mv horpc fai, heuc mbuo mingh caux mienh zoux horpc ndaangc. Aeqv, mingh wuov douc aeqv, nduov gauh duqv longx jienv mingh orqc. Aengx jiex mingh taux Matv^taai 5 zaang 27, 28 yiemc ninh gorngv, heuc mbuo maiv dungx hienx auv hienx nqox. Naaiv deix, naaiv kang lingc, naaiv kang leiz se hnangv daaih hungh hec nyei bun camv dauh nyei, mv baac maaih deix za'gengh aqc haic. Dongh maaih hnyouv mv cing-nzengc nyei wuov deix nor, za'gengh hienx nyei jauv naaic ninh mbuo gengh haiz baeng jienv mingh gauh aqc gauh ndongc haaix. Hiuv duqv ninh mbuo maaih deix ninh mbuo yaac oix zoux horpc nyei, mv baac ninh mbuo gengh simv mv hingh. Aeqv, naaiv mv baac benx dongh wuov yietc diuc dongh wuov Ziouv Yesu njaaux mbuo, bun mbuo Yesu nyei mienh mbuo horpc zuqc muangx ninh nyei waac, muangx ninh nyei leiz, muangx ninh nyei lingc. Aeqv, mbuo yaac jangx jienv gorngv, maiv dungx hienx auv lo haaix, maiv dungx hienx nqox, maiv dungx hienx sieqv nyei jauv, hienx dorn nyei jauv, naaiv ninh juangc jienv mingh nyei orqc. Aeqv, jiex mingh ninh yaac gorngv taux yiem 37 yiemc ninh gorngv taux heuc mbuo gorngv zaqc nyei, maaih haaix nyungc jauv fai mbuo zoux zorng-zengx fai mbuo gorngv haaix nyungc jauv kuv fienx fai, heuc mbuo gorngv zaqc nyei, nziex mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc fai. Mv baac ninh gorngv heuc mbuo gorngv zaqc nyei, zeiz se gorngv zeiz, maiv zeiz se gorngv maiv zeiz aqv. Ninh eix leiz se gorngv heuc mbuo maiv dungx gorngv-baeqc, mbuo gorngv zien nyei, gorngv horpc nyei duqv aqv. Naaiv benx yietc diuc dongh wuov yietc norm dongh Ziouv Yesu nyei lingc dongh mbuo dauh dauh, mbuo za'gengh maaih ziex dauh, mbuo yietc zungv hnamv daaih mbuo maaih deix ziangh hoc dauh dauh mbuo piatv norm dorngx. Maaih deix nziex mbuo gamh nziex daaih mbuo za'naaic mv gorngv zien. Maaih deix mbuo nyei hnyouv daaih mv zaqc bun mbuo nyei jiu-baang doic fai mbuo nyei hmuangv doic fai nor, mbuo daaih mv gorngv zien hnangv nor. Mv baac Ging-Sou, Ziouv Yesu nyei lingc heuc mbuo gorngv zien nyei, gorngv zaqc nyei duqv aqv, mv dungx gorngv gauh camv jiex dongh maiv horpc zuqc gorngv nyei wuov orqc. Aengx jiex mingh yiem 44 yiemc wuov da'yietc zungv yiem da'hmz zaang orqc, ninh gorngv, mv kang yaac maiv hungh hec zoux. Ninh gorngv, mbuo doqc mangc gaax, ninh gorngv, mv baac ih zanc yie gorngv mbuox meih mbuo, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux doqc meih mbuo wuov deix, oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Naaiv yaac maaih deix mbuo hiuv duqv gorngv ei mbuo ganh beiv mbuo ganh nyei maengc nor, mbuo haiz mbuo duqv zipv Tin-Hungh daaih benx, mbuo benx Ziouv Yesu nyei naamh nyouz, benx Ziouv Yesu, Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv mi'aqv nor, mbuo gauh haih hungh hec deix. Jangx taux zinh ndaangc mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, za'gengh mienh dorngc deix mbuo fai maaih deix mbuo ganh dorngc mienh ndaangc, aengx mienh aengx gorngv mbuo nor, mbuo gengh nzorng gau mv fungc aqv. Mbuo lorz dongh wuov haih daic nyei waac daaih zioux mienh, lorz dongh wuov gauh doqc jiex gauh cuotv nyei waac daaih gorngv da'nqaang bun mienh hnangv. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo, Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo oix muangx, horpc zuqc muangx Ziouv Yesu nyei lingc. Mbuo hnamv ninh nor, mbuo zungv oix zuqc hoqc zoux nyei. Maiv gunv maiv zeiz hungh hec, maiv gunv aqc nyei, mv baac mbuo hoqc zoux jienv mingh. Naaiv yaac dongh yietc norm lingc dongh wuov jienv haic bun mbuo nyei. Mv zeiz ga'norm mv jienv lorqc, mv baac norm ninh zanc-zanc naaiv se gorngv mbuo nzorng mienh, mbuo mv haih guangc mienh nyei zuiz nor, mv deix jauv naaic da'nqaang daaih hoic mbuo kouv haic. Se gorngv mbuo maiv guangc mienh nyei zuiz nor, ndau wuov Tin-Hungh yaac maiv guangc mbuo nyei zuiz. Yiem wuov Matv^taai 6 zaang 14 taux 16 yiemc ninh yaac gorngv taux naaic nyei. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv gorngv, mbuo hnamv Tin-Hungh aeqv, mbuo hnamv Ziouv Yesu aeqv, mbuo muangx Ziouv Yesu nyei lingc. Mbuo hnamv Tin-Hungh aeqv, mbuo muangx Tin-Hungh nyei lingc. Tin-Hungh nyei lingc se dongh mbuo gorngv daaih naaiv deix ziex nyungc nyei jauv naaiv aqv. Aengx jiex mingh mv kang yaac bun benx koux hlopv ziex dauh mbuo Giduc mienh nyei. Naaiv yiem Matv^taai 6 zaang 19 caux 21 yiemc wuov ninh gorngv, maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx nyei, gaeng haih ngaatc waaic, gaeng haih ngaatc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih bieqc daaih nimc. Mv baac ninh gorngv mbuo, mbuo doqc mbuo naaiv ndaangc, mv baac ninh gorngv mbuox mbuo heuc mbuo oix zuqc siou mbuo nyei jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Ga'ndiev ninh gorngv, se gorngv mbuo nyei hnyouv yiem haaix nor, mbuo nyei zinh nyaanh fai mbuo nyei dongh mbuo siou nyei ga'naaiv dongh jaaix nyei yiem haaix nor, mbuo kungx hnamv jienv wuov norm dorngx hnangv aqv. Yie hnamv daaih dauh dauh bieqc hnyouv nyei, se gorngv mbuo maaih nyungc ga'naaiv nziex mv zeiz nyaanh fai nziex mbuo coqv hoqc duqv maaiz, maaiz duqv siang-cie daaih mbuo hnamv nyei nor, mbuo mingh haaix ndau mv baac mbuo jangx jienv ninh norm cie, jangx jienv mbuo norm cie yiem biauv orqc. Se gorngv mbuo maaih jiem-limc fai mbuo maaih nyaanh siou jienv wuov biauv fai yiem haaix norm dorngx mbuo bingx jienv nor, mbuo ndongc haaix yaac mingh haaix ndau mbuo yaac daaih jangx jienv gorngv mbuo nyei ga'naaiv, jaaix nyei ga'naaiv yiem norm dorngx, yiem wuov norm gorqv fai mbuo bingx jienv haaix ndau fai siou jienv haaix ndau fai. Hnangv naaiv ninh cingx daaih gorngv heuc mbuo mv dungx hnamv baamh gen. Se gorngv mbuo mv hnamv baamh gen liuz aqv nor, mbuo mv siou jaaix nyei ga'naaiv liuz aqv, mbuo siou mbuo nyei jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh guoqv. Mbuo hnamv Ziouv Yesu, mbuo hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex nor, wuov nyungc aqv, wuov nzunc aeqv, mbuo haih mbenc jienv mbuo nyei hnyouv aqv, kungx hnamv taux Ziouv Yesu, hnamv taux Tin-Hungh gauh camv jiex nyungc-nyungc, weic zuqc mbuo dorh ninh daaih zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo dongh wuov, mbuo hinc, mbuo hnamv Ziouv Yesu nyei jauv, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo ziouc gauh haih zoux cuotv yiem mbuo nyei maengc bun mienh buatc. Naaiv se tengx mbuo jangx jienv gorngv, mbuo maiv dungx mauv baamh gen nyei ga'naaiv, dongh wuov mbuo horpc zuqc mauv nyei wuov deix aqv orqc. Liuz mbuo horpc zuqc lorz dongh wuov mbuo qiemx longc nyei, hnoi-hnoi qiemx longc nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen nyei, mv baac jiex liuz mbuo qiemx nyei wuov deix mbuo mv horpc zuqc mauv mingh wuov ndaangc wuov bung aqv. Yiem 6 zaang 33 yiemc ninh gorngv, da'yietv mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo ndaangc. Janx nyei waac naaiv ninh gorngv heuc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. Maiv baac eix leiz fih hnangv nyei lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo lorz Tin-Hungh nyei guoqv nor, mbuo daaih bun Tin-Hungh gunv mbuo. Gorngv mbuo bun Tin-Hungh nyei gunv mbuo nyei maengc nor, mbuo daaih lorz Tin-Hungh aqv, bangc Tin-Hungh aqv, lorz Tin-Hungh nyei eix, lorz Tin-Hungh nyei guoqv, mbuo hungx jienv naaic mingh, lorz jienv mingh hnangv. Aengx hnangv naaiv se gorngv dongh daaih dongh naaiv yiemc Ging-Sou hnangv mv baac se gorngv mbuo haih hoqc jienv zoux, ei jienv zoux nor, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex wuov baamh gen nyei ziex nyungc dongh baeng mbuo nyei ga'naaiv. Mv deix mbuo za'gengh dongh wuov jienv haic nyei dongh Yesu njaaux bun mbuo, heuc mbuo horpc zuqc zoux nyei wuov. Aengx ninh gorngv heuc, jiex mingh ninh yaac gorngv heuc mbuo, mbuo tov ziouc duqv, mbuo lorz ziouc buatc, ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Naaiv yaac benx mbuo lorz Tin-Hungh nyei jauv, mbuo zimh lorz Ziouv Yesu, mbuo zimh lorz gan ninh nyei za'eix nyei jauv. Maaih deix mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor lorz, mv baac se gorngv mbuo za'gengh longc hnyouv zaah mbuo nyei Ging-Sou, mbuo longc hnyouv daux gaux tov ninh tengx mbuo nor, Tin-Hungh zungv oix tengx mbuo. Hnangv naaiv, mbuo jangx jienv deix yietc zungv dongh Ziouv Yesu njaaux nyei waac, mbuo jangx jienv gorngv, mbuo doqc Ging-Sou weic zuqc mbuo hnamv Ziouv Yesu, mbuo hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo cingx daaih doqc. Mbuo daux gaux weic zuqc mbuo hnamv mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo cingx daaih daux gaux. Mbuo daux gaux laengz zingh ninh, mbuo daux gaux tov ninh tengx mbuo, mbuo daux gaux tov ninh tengx mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei zunh doz mienh ziex nyungc aqv. Naaiv mv deix yietc zungv mbuo zoux se weic zuqc mbuo hnamv ninh, mbuo cingx daaih zoux orqc. Liuz hnangv naaiv daaih gorngv camv nyei mv baac gorngv maiv nzengc lorqc. Mv deix Ziouv Yesu nyei lingc naaiv za'gengh maaih camv haic. Mbuo daaih hiuv duqv gorngv yietc zungv yiem wuov Ging-Sou wuov, ninh maaih camv nyei. Mbuo mbaih naaiv gengh mbuo daaih zuqc ziangh buonv nyei Ging-Sou nyei doqc jienv mingh. Mv baac wuov nqa'haav wuov yie oix gorngv kang nor ninh gorngv, heuc mbuo maiv dungx zoux hnyouv hlo naaiv yiem Lugaa 9 zaang 23 yiemc wuov, mbuo doqc dangh yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv mbuox zuangx mienh, Oix zuqc faix fim, maiv dungx zoux hnyouv hlo, mauv haaix nyungc. Maiv gunv ndongc haaix butv zoih, zien maengc maiv zeiz yiem naaic deix ga'naaiv. Hnangv naaiv mbuo naaiv aengx gorngv nzunc naaiv taux jangx wuov, dongh wuov siou ga'naaiv jaaix nyei, siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh, mv dungx siou jaaix nyei ga'naaiv yiem baamh gen, eix leiz mv go juangc jienv mingh nyei. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv gorngv mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo mv zuqc mauv jiex ndaangc, mbuo mv zuqc mueic jieqv ganh dauh nyei, mv zuqc mauv dongh baamh gen mbuo buatc mienh maaih nyei, mbuo yaac oix maaih, mbuo mv zuqc mauv ndongc naaic, mbuo mv zuqc mauv deix ga'naaiv. Mbuo qiemx dongh, mbuo qiemx longc nyei, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv lorz, tengx mbuo maaih deix gaux aqv. Se gorngv mbuo mauv jiex ndaangc, mbuo mauv camv jienv mingh nor, mbuo la'kuqv mv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo la'kuqv mv hnamv mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo ziouc hnamv jienv baamh gen nyei ga'naaiv mingh, dongh deix baeng mbuo leih Tin-Hungh go, baeng mbuo dingh laaih, maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien wuov orqc. Hnangv naaiv nor se camv nyei gorngv nzengc, mv baac hnamv jienv hiuv duqv jangx taux jangx Yauh Fuqv fin-saeng gorngv, mv maaih fangx bun mangc nor aqc duqv jangx nyei. Mv baac mbuo jangx jienv deix gorngv daaih gauh camv deix waac naaiv yiem Matv^taai Sou. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh oix tengx jienv mbuo haih jangx duqv dongh mbuo juangc jienv gorngv deix mbuo haih duqv daaih hoqc ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc orqc. Hnangv naaiv laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Fih hnangv nyei laengz zingh orqc, guei liemh fin-saeng aengx dorh mbuo daaih juangc jienv aengx taan taux naaiv norm hoc dauh hnamv Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx haih mangc jangv jienv mingh, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei eix orqc. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, gorngv mbuo muangx yietc nzunc naaiv jangx nangh duqv, aengx manc-manc nzuonx daaih muangx camv nzunc nyei oc. Muangx yietc nzunc, i nzunc, buo nzunc, biei nzunc, muangx taux jangx duqv 100 gouv, 100 gouv nor, haih tengx jienv mbuo maengc orqc. Hnangv naaic laengz zingh orqc, yiem naaiv Tin-Hungh nyei lingc bun taux mbuo. Fin-saeng gorngv hnamv Tin-Hungh nor, mbuo oix ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux orqc. Tin-Hungh bun lingc mbuo yiem naaiv Ging-Sou nyei waac heuc mbuo maaih lingc maaih leiz bun mbuo camv nyei. Hnangv Ging-Sou waac gorngv heuc mbuo, meih mbuo oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc qaqv, nzengc za'eix, nzengc cong-mengh. Naaiv mbuo zuqc hnangv naaiv nor hinc cuotv orqc. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, jaax yie naaic mienh muoz, mienh muoz, meih mbuo hnamv Tin-Hungh, meih mbuo hnangv zoux haaix nyungc cuotv daaih orqc? Hnangv haaix nor hinc haaix nyungc gorngv, hnangv jangx fin-saeng, yaac fuqv fin-saeng jaax gorngv, meih mbuo hinc deix haaix nyungc bun cuotv daaih gorngv meih mbuo hnamv Tin-Hungh orqc? Hnangv naaic nor, maaih deix gorngv, yie hnamv haic Tin-Hungh, mv baac jaax se mingh kungx mingh zoux zuiz hnangv orqc. Naaiv mbuo gorngv-baeqc, mbuo gorngv-baeqc hnangv. Mv baac mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo za'gengh oix zoux nyei. Mv zuqc gorngv, mv baac gorngv, o, yietv mangc liuz, o, mbuo yietv buatc liuz meih maengc gorngv, o, naaiv dauh za'gengh benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh aqv. Oix zuqc hnangv naaic nor, bun mienh haih zieqv duqv aqv. Nyungc orqc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo. Hnangv naaic nor mbuo aengx jiu, nzuonx daaih jiu tong caux mienh muoz deix dien ndaangc dangv guangc ninh mbuo lauh njiec, njiec ninh mbuo guangc jienv mbuo biaux faaux coux aqv. Hnangv naaic nor mv dungx gaengh faaux coux oc. Yie mbuo daaih caux meih mbuo jiu tong deix dien orqc. Mienh muoz yiem naaiv laengz zingh oc. Mienh muoz ziex dauh meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv yiem naaiv muangx orqc. Mv dauh gorngv, mv dauh orqc bieqc daaih muangx ninh gorngv, hnamv hnamv win-wangv se aqc nyei, mv baac se gorngv hnamv Tin-Hungh nor, gengh oix zuqc hnamv aqv. Weic zuqc kungx hnamv dongh hnamv mbuo wuov deix nor, liemh orqv mienh yaac hnangv naaic nor zoux. Naaiv Ging-Sou yaac hnangv naaic mbuo, se gorngv mbuo kungx hnamv zoux longx wuov deix nor, mbuo daaih fih hnangv nyei, hnangv baamh gen mienh, hnangv lungh ndiev mienh nor oc. Hnangv naaic nor, liuz naaiv dauh ninh gorngv, Laengz zingh Ziouv camv oc. Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Mv dauh yaac gorngv, yie mbuo yaac a'hneiv haic oc. Hnangv naaic nor, dongh duqv bieqc daaih caux jienv muangx, caux jienv hoqc hiuv oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh meih mbuo oc, fiev daaih orn hnyouv oc. Liuz oix bun meih mbuo fiev deix dongh fin-saeng gorngv taux mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnangv haaix nor hinc cuotv aqv. Meih mbuo hnangv haaix nor hinc cuotv bun Tin-Hungh gorngv dongh meih mbuo hnamv. Fiev deix daaih mbuox yie mbuo oc. Fiev deix daaih mbuox yie mbuo, bun yie mbuo duqv buatc deix oc, bun yie mbuo duqv hiuv deix. Naaiv gorqv-kaeqv aqv nor, gorqv-kaeqv maaih deix hnyungv jiu tong caux mienh muoz fai buatc deix lengc jeiv nyei mienh muoz fiev deix hnyungv daaih oix taan deix fai? Laaix meih gorngv naaiv longx nyei, meih yie buatc ziex dauh fiev daaih naaiv meih doqc, buatc ziex dauh ninh mbuo fiev daaih nor buatc meih duqv doqc cuotv naaiv, laengz zingh camv. Yie buatc ninh mbuo za'gengh bun hnyouv qaqv mbuo camv nyei lorqc naaiv. Ninh mbuo za'gengh bun buoz-ndoqv nyeiz bun hnyouv mbuo, zoux bun mbuo hiuv gorngv mbuo mv zeiz ndoqc ndoqc yiem naaiv nor, maaih mienh mbienx jienv mbuo nor maah, maaih mienh mbienx jienv mbuo, mangc jienv mbuo nyei, se laengz zingh camv haic. Liuz naaiv, aengx jangx taux mbuo junx dien waac laah, dangh taux nqa'haav laai daaih mbuo junx dien waac aengx taux naaiv ndau wuov, ih muonz leiz-baaix hmz oc, ndau wuov aengx taux leiz-baaix muonz wuov muonz mbuo yaac maaih ndau wuov, maaih dauh fin-saeng ndau wuov, Yutc Sinx fin-saeng ninh aqv daaih naaiv. Liuz gorngv taux ndau hnangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Liuz naaiv aengx maaih ndau wuov leiz-baaix faam wuov muonz maaih buo dauh m'sieqv dorn, buo dauh fin-saeng maa oc, ninh mbuo daaih gorngv taux m'sieqv dorn nyei jauv-louc, gorngv m'sieqv dorn nyei maengc nor, mv baac buatc ninh mbuo zuqc gorngv yie yaac tengx jienv ninh mbuo yiem naaiv. Yie tengx ninh mbuo muangx hnangv lorqc, yiem nqa'haav maengx tengx jienv ninh mbuo muangx, buatc ninh mbuo zoux nyei jauv laaix, ninh mbuo gorngv nyei sic laaix, ninh mbuo za'gengh mbenc duqv longx, ninh mbuo yaac za'gengh njaaux duqv taux m'sieqv dorn nyei jauv naaic za'gengh buatc longx haic oc. Nzunc baav ninh mbuo gorngv mbuo m'sieqv dorn mv baac gorngv ziqv zuqc mbuo nyei nyungc naaiv, haih ziqv zuqc mbuo m'jangc dorn nyei mienh nyei oc. Ninh mbuo m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo longc qaqv zoux bun mbuo mv baac ninh mbuo nzunc baav naaic mbuo haiz gorngv mbuo mangc mv buatc naaiv, ninh mbuo haih faix hnyouv nyei jauv nor maah. Nziex aav laai mv baac aav meih zoux nyungc baav bun meih, meih mv buatc maaih nyei fai? Daaih maaih nyei. Hnangv naaiv taux leiz-baaix faam wuov muonz nor mbuo muangx ninh mbuo m'sieqv dorn gorngv nor nzunc baav njaaux ziqv zuqc mbuo m'jangc dorn camv nyei oc. Nor se aengx maaih leiz-baaix muonz aengx caux leiz-baaix faam, leiz-baaix hmz muonz se buangh mbuo biei biaa laanh nyei naaiv. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv nor, mv dauh gorngv ninh, gorngv taux hnamv Tin-Hungh ninh hinc cuotv daaih ninh gorngv zien fai zien nyei buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nor oc. Hnangv naaiv nor, naaiv ninh mv dauh gorx mv bei, youz mv bei nongh fiev daaih naaiv oc. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc, bun mbuo dauh dauh haih hnamv Ziouv Tin-Hungh yaac ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Hnangv naaiv nor mbuo aengx nzuonx daaih, aengx borqv jienv, aengx bun naaiv norm ziangh hoc bun ziepc nzoih fin-saeng aengx dorh mbuo daaih mangc gaax hnamv Ziouv Tin-Hungh aengx taan jienv aengx bun mbuo mangc gauh jangv jienv mingh fai maaih haaix nyungc nyei nyungc zeiv daaih bun mbuo duqv buatc, bun mbuo duqv haiz oc. Hnangv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun ziepc nzoih fin-saeng oc. Nduov, a'hneiv duqv buangh mienh muoz mbuo yietc zungv bieqc daaih juangc jienv hoqc. Wuov deix fin-saeng yaac gorngv daaih longx gorx yaac gorx mbuo kuh hoqc gorx. Daaih douz deix jauv lorqc, nduov, ih norm mbuo nyei hoc-dauh se, ih muonz mbuo nyei hoc-dauh se daaih gorngv taux hnamv Ziouv Tin-Hungh, daaih nuqv mingh bung ndau. Nduov, hnamv daaih yie gorngv yaac daaih douz deix jauv mv baac yie oix bun mbuo yietc zungv hnamv taux, bun meih caux jienv yie mbuo hnamv taux gorngv Tin-Hungh se mv zeiz mienh, mv zeiz mbuo baamh mienh nyei. Ninh nyei oix caux mbuo nyei oix naaic mv doix, yaac mv doix, mv zeiz dongh nyungc oix. Tin-Hungh ganh nyungc oix, mbuo baamh mienh ganh nyungc oix. Mbuo gorngv hnamv Ziouv, hnamv Tin-Hungh, mbuo baamh mienh nor mbuo hnamv ninh nor, mbuo nyei domh nauz mbuo, mbuo nyei weiv mbuo, mbuo nyei haaix dauh lomh nzoih mienh oc, mbuo hnamv ninh nor mbuo bun deix nyaanh ninh. Fai mbuo tengx ninh zoux hnoi gong, fai tengx ninh ndaam nzunc wuom. Tin-Hungh se mv zeiz baamh mienh, se gorngv mbuo zoux naaic ninh se mv qiemx zuqc naaic. Mv nyungc mbuo zuqc zoux haaix nyungc daaih wuov haih tengx duqv zuqc Tin-Hungh, haih bun cing gorngv, hnangv jangx wuov fin-saeng yaac fu fin-saeng gorngv taux mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc hinc cuotv daaih hnangv haaix nor hnamv. Mbuo nzuih nor mbuo gorngv nyei lorqc, mbuo baamh mienh dauh dauh mv baac daaih mbuo daaih haih gorngv nyei. Yie hnamv haic meih, fai yie hnamv haic Ziouv. Mbuo nzuih nor mbuo gorngv nyei, mv baac nyungc Ziouv meih haih hnamv ninh nor meih haih haaix nyungc, meih haih zoux haaix nyungc bun ninh? Yie hnamv haic Ziouv njang hnoi yie mingh tengx ninh zoux hnoi gong. Yie hnamv haic Ziouv yie dorh ninh mingh ndie-sai biauv fai tengx ninh faan waac. Ziouv mv qiemx zuqc naaic nyei. Ziouv kungx qiemx zuqc baamh mienh dauh dauh laanh laanh naaiv nduov ei ninh nyei njaaux, ei ninh nyei latc leiz nor bun cing gorngv hnamv Ziouv se ei Ziouv nyei latc, leiz-latc. Hnamv Ziouv se mv zeiz hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih gorngv tengx deix haaix nyungc ninh, bun deix nyaanh ninh. Mv baac bun yie hnamv taux gorngv hnamv Ziouv, Ziouv se maiv oix mbuo baamh mienh nyei oix, baamh mienh nyei hnamv se ganh nyungc hnamv. Ziouv nyei hnamv se ganh nyungc hnamv. Ih ndorm mbuo hneiv duqv juangc jienv hoqc. Ziouv oix mbuo se gorngv borqv jienv mingh, oix baamh mienh hnamv ninh se ei ninh nyei leiz-latc. Maaih nzunc nor, nduov yiem Nzamc Leiz-Latc Sou, jauv deix yaac fu fin-saeng zoux duqv nzaangc lo daaih ziux jienv, deix mbuo caangh laangh deix norm dorngx. Yie mv zoux mv baac yie tov meih fiev jienv naaiv. Nzamc Leiz-Latc Sou 10 zaang 12 yiemc. Ziouv hnangv naaiv gorngv, mv fai bun wuov dorh nyei mienh fiev daaih gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei baeqc fingx. Nzamc Leiz-Latc Sou 10 zaang 12 yiemc gorngv, Oc I^saa^laa^en Mienh aac, ih zanc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh oix meih mbuo taaih Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo daux nqaang mv duqv la'kuqv jangx oc. Mbuo nyei Ziouv mbuo hnamv ninh, mbuo yaac mv haih qam ninh, yaac mv haih hlorpv ninh. Ninh yaac mv heuc mbuo zoux haaix nyungc daaih nduov bun cing gorngv meih hnamv yie, heuc nduqc nyungc gorngv, gorngv bun I^saa^laa^en Mienh wuov jaax, gorngv bun I^saa^laa^en ih hnoi yaac daaih gorngv bun mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh gorngv, meih mbuo oix zuqc taaih meih mbuo nyei Tin-Hungh. Taaih ninh nyei eix leiz se muangx ninh nyei waac, muangx ninh gorngv. Taaih ninh, mbuo baamh mienh taaih wuov dauh mienh nor, mbuo se tengx ninh zouv deix hnaangx, zouv donx hnaangx. Mv baac Ziouv se mbuo mv zuqc tengx ninh zouv donx hnaangx. Mbuo taaih ninh se taaih ninh nyei leiz, taaih ninh nyei oix. Ninh gorngv hnangv naaiv oc nor, mbuo yietc zungv sienx Ziouv mienh gorngv aeqv. Ninh gorngv mv dungx nor, mbuo yaac mv dungx. Se taaih ninh. Aengx borqv jienv mingh wuov yiemc ninh, wuov diuh ninh aengx gorngv taux ei jienv ninh nyei eix, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv fu-sux ninh, hnamv ninh, fu-sux ninh. Bun mbuo hnamv taux gorngv mbuo mv haih tengx ninh zoux haaix nyungc, mbuo haih yiem hnyouv hnamv longc mbuo nyei hnyouv. Mv baac mv joux waac aac bun mbuo baamh mienh fai mbuo yietc zungv, yie ganh ndorm zinh nziouv hmuangx doqc nyei, mv baac yie aengx paan mingh yaac puoqv daaih. Meih tengx jienv yie, caux jienv yie paan mingh puoqv daaih hnamv gaax, longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv meih nyei Ziouv Tin-Hungh naaic. Mv joux waac za'gengh ndo haic yaac aqc haic, jienv haic bun mbuo gorngv taux, weic zuqc baamh mienh se dorh ganh nyungc daaih longc jienv, an nza'hmien maengx gauh jienv jiex, mv baac Ziouv cingx daaih mbuox gorngv, meih oix zuqc hnamv Ziouv hnangv nor hnamv. Mv gorngv longc nzengc hnyouv loh, mbuo baamh mienh nor, diqv dien mbuo zungv gorngv mbuo longc nzengc mi'aqv. Mv baac zien-zien nor maaih camv, gauh camv naaic. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix naaic se longx haic nyei waac, aengx yaac maaih njaaux duqv mbuo longx haic gorngv, meih eix leiz se meih mv dungx hnamv haaix nyungc gauh camv jiex ndaangc Ziouv. Ziouv zuqc daaih ndaangc, nyungc-nyungc bun Ziouv daaih ndaangc, nyungc-nyungc zoux ei Ziouv ndaangc. Zorqv norm waac-fangx, norm waac-beiv fai mbuo maaih ziex dauh, mbuo gorngv taux lungh ndiev mienh oc, maaih deix mbuo maa die fai mbuo nyei cuotv seix hnoi, mbuo gorngv heuc mienh muoz daaih caux mbuo zoux maa die nyei cuotv seix hnoi nor, daaih taux mv buatc longc Tin-Hungh daaih ndaangc, mv daaih gaux weic maa. Aeqv, lorz nziaauc doic daaih caux mbuo nyanc maa nyei wuov donx birthday cuotv seix hnoi nyei hnaangx hnangv, mv longc Tin-Hungh daaih ndaangc. Tin-Hungh gorngv oix zuqc longc Ziouv ndaangc, oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, se gorngv maaih haaix nyungc nor zuqc dorh Ziouv daaih ndaangc. Aengx mbuo hnamv taux mbuo baamh mienh nor gengh diqv dienv yaac mv hnamv lorqc, mv baac Ging-Sou mbuox mbuo longc nzengc aqv. Longc nzengc hnyouv aqv, longc nzengc za'eix aqv. Bun mbuo jangx taux mv joux waac naaiv wuov, yietc zungv aengx tengx jienv corng-zingh hnamv longx deix mangc gaax oc. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix. Matv^taai Sou 22 wuov yaac daaih gorngv nyei, jang wuov fin-saeng yaac doqc jiex oc. Mv baac bun mbuo hnamv taux gorngv mv joux waac naaic gengh bun mbuo gengh benx longx haic nyei ndie, bun mbuo zaah mingh yaac zaah daaih, hnamv mingh yaac hnamv daaih. Mbuo nyei zinh nyaanh ziangh ndui dapv jienv biauv ongx, mbuo longc nzengc hnyouv hnamv mbuo nyei zinh nyaanh hnangv haaix nor nor, mbuo daaih hnangv nor hnamv Ziouv. Za'gengh nor ninh gorngv naaiv nor, sorc aengx gauh jiex ndaangc deix naaic, aengx gauh hnamv deix naaic nyei. Mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox nzueic haic, mbuo hnamv haic ninh aqv. Mv baac ninh gorngv naaic corc benx da'nyeic, da'yietv corc zuqc hnamv Tin-Hungh gauh camv naaic. Nyei bun mbuo jangx taux naaic. Liuz bun mbuo jangx taux mbuo baamh mienh se haih daauh dangh se hnamv, nqa'haav mbuo lorh mbuo yaac tuix, yaac Bide yaac, Bide yaac benx dauh nduov hnyouv mbungh mbienv nyei mienh oc. Mbuo mangc sou nor, hnyouv mbungh mbienv fai nzuih yaac siepv, yaac tiuv hnyouv siepv nyei mienh. Mbuo mangc taux zoux haaix nyungc Ziouv zuqc naaic Bide, meih hnamv yie nyei, hnamv yie nyei, meih hnamv yie nyei, zuqc naaic i buo nzunc. Mbuo hnamv taux mbuo baamh mienh naaic hnyouv maiv dingc. Mbuo baamh mienh naaic hnyouv haih tiuv. Mbuo baamh mienh naaic ih zanc gorngv hnamv aqv, dangh cuotv sic daaih nor mbuo yaac mv hnamv aqv. Mbuo zungv hnamv taux maaih ziex dorh mbuo lungh ndiev mienh, maaih deix lunx nyei ziangh hoc dorng jaa daaih, aav dangh gox deix caqv-bouc, ninh auv fai ninh nqox maaih caqv-bouc daaih waaic fangx mingh nor, ninh ziouc mv hnamv ninh auv, ziouc leih mi'aqv. Mbuo baamh mienh se maaih ziex nyungc nduov, ziex nzunc mbuo tuix bouc mbuo la'kuqv mbuo nyei hnamv. Cingx daaih nduov, Yesu naaic gaax Bide, naaiv se Yo^han 21:16 wuov doqc jienv mingh oc, 16, 17 wuov doqc jienv mingh mbuo buatc aqv. Yie nziex mv maaih qangx doqc duqv nzengc, yie gorngv ninh eix leiz hnangv. Mv baac meih fiev jienv yaac duqv nyei, gorngv meih oix fiev nor, Yo^han 21:16 wuov doqc jienv mingh. Yesu naaic Yo^han, Meih, Simon aah, meih hnamv, meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Simon dau, Ziouv aah, hnamv nyei lorqc. Aengx naaic da'nyeic nzunc, naaic da'faam nzunc ninh gorngv, nqa'haav Yesu gorngv mbuox ninh gorngv, Meih hnamv yie nyei nor, meih goux yie nyei yungh, se goux yie nyei mienh. Mbuo hnamv taux nduov mbuo baamh mienh naaic hnyouv maiv dingc, cingx daaih zuqc Yesu zuqc naaic i buo nzunc Bide naaic gaax, Meih hnamv yie nyei, meih hnamv yie nyei? Naaic taux da'faam nzunc Ging-Sou gorngv oc, ninh yiem hnyouv liuz wuom-mueic aqv. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei niaa, meih fungc zuqc naaic yie nduqc camv oc. Weic zuqc mbuo jaa-ndaangc wuov ninh mbuo hiuv duqv gorngv Bide se hnyouv maiv dingc mbungh mbienv nyei mienh. Buangh sic nor, mv buangh sic nor gorngv, yie gan meih yietc liuz, yie hnamv meih yietc liuz, mv gunv daic meih mingh taux haaix, yie yaac hnamv meih, yie gan meih. Mv baac se gorngv maaih sic nor, mbuo jangx zuqc wuov gouv oc. Wuov dorh Yesu bieqc gu'nyuoz siemv Bide yiem ga'nyiec ziqc laatc, ziqc biauv weih jienv laatc wuov, buv jienv douz wuov. Maaih deix m'sieqv dorn taux mbuo gorngv, meih dongh caux Yesu wuov laanh mienh mv zeiz? Ninh gorngv, yie mv hiuv niaa. Aav dangh wuov deix gengh gorngv, ninh gorngv, ndouv maah, yie naaic hiuv ninh. Mbuo mangc baamh mienh se hnyouv mv dingc, hnamv Ziouv yietc sic, hnamv yietc sic, gorngv mv hnamv, gorngv mv maaih sic nor hnamv nyei, maaih nor mv hnamv aqv. Bun mbuo, bun meih caux yie jangx taux gorngv, dongh maaih sic daaih norm hoc meih ziouc gorngv duqv cuotv naaic gorngv, yie hnamv Ziouv nyei fai? Yie jangx taux yie ganh mv duqv buatc mv baac yie mingh Janx-Zei wuov haiz, jangx Ging-Sou haiz Janx-Zei mienh muoz gorngv, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo laengz hnamv Ziouv, mienh dorh ninh mbuo gaeng mingh oix guangc wuov ndiev jouh aqv. Ninh mbuo yaac gorngv sueih mienh, sueih mbuo zoux yie daaih sienx nyei Ziouv. Maaih deix yaac zuqc wuov mienh mv bun zoux liangx-ndeic. Maaih deix yaac mv bun juangc laangz, suiv cuotv ziqc laangz. Mv baac ninh nyei nzuih ninh daaih gorngv, yie laaix Ziouv, hnamv Ziouv, bangc Ziouv, aengx meih oix zoux naaic ceix meih zoux. Nqa'haav hnangv nor mv bei mv hiuv oc, mv deix gouv, mv deix mienh. Se bun mbuo jangx taux gorngv, meih gengh hnamv Ziouv nyei, meih gengh hnamv Tin-Hungh nyei, dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, buangh zuqc COVID-19 nyei ziangh hoc naaiv, meih gengh hnamv Ziouv nyei. Meih hinc meih nyei hnamv cuotv daaih yie mangc gaax. Meih gengh hnamv Ziouv, meih buangh zuqc COVID-19, meih gorngv nqemh Tin-Hungh mv goux se daaih bun COVID-19 bieqc taux mbuo nyei laangz, corc lamh duqv corc aengx mingh mv duqv gorngv hnamv loh corc mingh guaix. Orqc, mbuo baamh mienh se maaih mv deix fiem-fingx. Cingx daaih ih hnoi nzutv nor bun mbuo jangx taux gorngv mbuo hnyouv oix zuqc dingc hnamv Ziouv. Hnamv Ziouv se muangx ninh nyei leiz-latc. Ninh hnangv ninh hatc I^saa^laa^en baeqc fingx, ih hnoi yaac fih hnangv nyei hatc lungh ndiev mienh dongh sienx ninh gorngv, gorngv meih hnamv yie nor, ei jienv yie nyei, yie njaaux nyei waac zoux. Yo^han Sou 14 zaang 24 wuov yaac gorngv duqv maaih oc. Haaix dauh hnamv yie ziouc maiv ei yie njaaux nyei waac. Maiv hnamv yie ziouc maiv ei yie njaaux nyei waac. Mbuo mangc mv joux hnangv. Haaix dauh maiv hnamv yie nor, maiv ei yie njaaux nyei waac. Gorngv haaix dauh hnamv yie nor, ei yie njaaux nyei waac nor, bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv gorngv, Tin-Hungh se mv zeiz baamh mienh oc. Mbuo mv haih zoux haaix nyungc tengx ninh. Mbuo haih muangx ninh paaiv liuz ei jienv zoux, bun cing gorngv, se gorngv mbuo gorngv hnangv ndau wuov Tin-Hungh nyei lingc nor, mbuo gorngv mv zienx lorqc camv haic, mbuo ziangh hoc mv gaux. Hnangv jangx guinh liemh fin-saeng saauv maaih aengx gauh camv jiex naaic, yaac fin-saeng saauv gauh camv jiex naaic. Mbuo mv hnamv haaix nyungc aqv, mbuo nzutv zunv daaih gorngv hnamv Tin-Hungh nor, ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, ei Tin-Hungh njiec nyei lingc zoux ei, bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Wuov deix naaic camv haic. Tov Ziouv tengx mbuo bieqc hnyouv oc. Yietc zungv hnamv Ziouv se mv zeiz tengx ninh bun deix nyaanh ninh. Hnamv Ziouv se muangx ninh paaiv nyei waac. Laengz zingh mienh muoz. Laengz zingh orqc, Janx-Zoih fin-saeng gengh aengx dorh mbuo daaih hnamv, aengx corng gengh, aengx bun mbuo hnamv gauh ndo. Yietc dauh buo dauh fin-saeng laengz zingh Tin-Hungh, yietc dauh yietc dauh mbuo aengx mangc taux yietc bung, yietc dauh aengx dorh mbuo daaih aengx mangc taux yietc bung, aengx yietc dauh fin-saeng, Janx-Zoih fin-saeng aengx dorh mbuo mingh daaih aengx hnamv aengx mangc taux yietc bung. Buo dauh dorh daaih nzutv jienv nor orqc, gengh zuqc zatv mbu'ndongx nyeiz caux mba'nziu bun oc. Zeiz loh, zeiz loh, zuqc zatv mbu'ndongx nyeiz camv deix bun. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix buo dauh oc, yietc dauh njaaux nyei yietc bung. Mv baac gorngv deix dien hnangv janx-zoih fin-saeng oc gorngv nor, mbuo oix zuqc hnamv longx corng longx dongh Tin-Hungh gorngv oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc za'eix. Hnamv Ziouv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc za'eix, nzengc qaqv, nzengc za'eix, nzengc cong-mengh nor. Mbuo hungh hec gorngv nyei, gorngv nor hungh hec gorngv nyei. Mv gunv yie mbuo biaa dauh yiem naaiv zoux fin-saeng njaaux nyei, yie mbuo haih gorngv haih njaaux mv baac yie mbuo jiex nzunc yie mbuo mv haih zoux duqv hnangv naaiv nor. Mv haih zoux duqv hnangv nor. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo yietc zungv bun mbuo haih maaih qaqv hnangv naaiv nor zoux. Jiex nzunc yie zunh doz naaiv norm hungh dauh gorngv hnamv Ziouv Tin-Hungh. Yie ganh gorngv, O, yie hnamv Ziouv Tin-Hungh nzengc hnyouv nzengc qaqv nzengc za'eix, yie mv baac mv sienx. Fai mienh gorngv, Yie hnamv Ziouv Tin-Hungh nzengc hnyouv nzengc qaqv nzengc za'eix nzengc cong-mengh, yie mv baac mv sienx weic haaix diuc? Mbuo buatc ninh mbuo zoux cuotv nyei jauv naaic gengh maiv nangc hnangv naaiv nor. Mv baac se gorngv ninh mbuo gorngv, O, yie ganh hnamv, se gorngv yie ganh gorngv, yie gorngv, O, Lai Jiem hnamv Lai Jiem nzengc hnyouv nzengc qaqv nzengc za'eix nzengc cong-mengh nor, yie sienx nyei weic haaix diuc? Weic zuqc yie zoux nyei nyungc-nyungc, yie njiec buonv, yie njiec qaqv weic yie ganh nyei nza'hmien buonc, njiec zinh nyaanh weic yie ganh nyei nza'hmien buonc, njiec cong-mengh weic yie ganh nza'hmien buonc, yie njiec duqv gorngv mv fungc aqv. Mv baac gorngv taux yie njiec bun Tin-Hungh, jiex nzunc mbuo zuqc hnamv hnangv janx-zoih fin-saeng gorngv, mbuo za'gengh duqv njiec ndongc naaiv nyei fai? Corng longx, nzengc qaqv, nzengc za'eix, nzengc cong-mengh. Mbuo haih gaamv duqv hnangv naaiv fai? Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hoqc yiem ih muonz nyei hoc-dauh oc, hnamv Ziouv Tin-Hungh, haih bun mbuo dorh daaih corng mbuo hnangv haaix nor hinc. Zeiz nyei mbuo, Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei eix naaic gengh dongh mbuo jiex nzunc dongh Tin-Hungh hnamv nyei mbuo haih zoux mv taux faaux. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih maaih qaqv zoux duqv deix, mv duqv 100 gouv mv baac duqv 10 gouv, 20 gouv, 30 gouv, dongh Tin-Hungh nyei lingc bun taux mbuo, mbuo tov Tin-Hungh ganh tengx bun mbuo, haih bun mbuo gengh haih hinc hnangv jang fin-saeng yaac fuqv fin-saeng yaac duqv taan duqv njaaux mbuo, hnamv nyei mbuo hnangv haaix nor haih hinc cuotv, dongh mbuo haih hinc cuotv nyei, zoux nyei buonc oc. Tin-Hungh oix bun mbuo, bun mbuo zoux nyei buonc hnangv gorngv nor, buoqc zaangc fai oc, zorqv maengc fungx bun Tin-Hungh fai hnamv mienh fu-sux fai maiv yangh hmuangx nyei jauv fai mbuoqc Tin-Hungh. Naaiv deix dongh mbuo haih zoux duqv nyei, tov Tin-Hungh haih tengx mbuo, bun mbuo haih maaih qaqv juangc jienv zoux naaiv deix. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor ga'kaeqv aac, ga'kaeqv maaih deix hnyouv jaa tipv bieqc caux jienv naaiv fai? Laaih meih tengx meih mangc deix, yie buatc maaih ziex dauh ninh mbuo fiev daaih longx nyei, yie doqc ndau dangh mienh gorngv nyei, dangh haaix gorngv mienh waac, dangh haaix doqc mienh nzaangc gouv deix. Meih tengx doqc deix maah, yie buatc maaih dauh baav fiev daaih yie buatc yie doqc duqv nyei lorqc. Mv baac za'gengh doqc cuotv nziex haaix dorngx bei. Meih mangc gaax, ninh mbuo ziex dauh ninh mbuo fiev daaih longx nyei, meih tengx doqc deix gaax. O, naaiv dauh ninh gorngv, naaiv dauh ninh gorngv, Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Naaiv dauh ninh gorngv, hnangv nor ninh gorngv, haaix dauh gorngv yie hnamv Tin-Hungh mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv oc. Hnangv naaiv nor, mbuo hnamv Tin-Hungh mbuo yaac zuqc hnamv gorx-youz caux jienv oc. Hnangv naaiv nor, ninh gorngv fin-saeng mbuo yietc zungv oc, yie mbuo duqv bieqc daaih a'hneiv haic oc, duqv buangh mbuo yiem naaiv. Mv baac tov, hnangv nor ninh gorngv, tov laengz zingh oc, tov laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv oc. Hnangv naaiv nor dongh mbuo duqv buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh camv za'gengh zien nyei oc. Naaiv mienh muoz fiev daaih naaiv, yiem Janx-Laauv ninh gorngv, ขอบใจที่ได้ฟัง ขอบคุณพระเจ้า อาเมน. Laengz zingh haic duqv muangx oc. Gorngv Janx-Laauv, laengz zingh haic duqv muangx oc. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh mienh muoz, mienh muoz, laengz zingh meih mbuo camv oc, duqv caux jienv muangx yaac duqv caux jienv oc fiev waac njiec naaiv daaih weic laanh orn laanh nyei hnyouv yaac tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc bun mbuo mienh muoz gorx-youz doic nziex. Hnangv naaiv nor, hnangv jangx gorqv-kaeqv nor, gorqv-kaeqv nor, gorqv-kaeqv jiu duqv jienv fienx ndaangc liuz aqv. Aa dangh yie nqa'haav setv mueiz aengx bun buo dauh fin-saeng. Fin-saeng mbuo buo dauh aa dangh aengx mbenc jienv oc, gorngv deix dien setv mueiz waac orn hnyouv oc, wuov buangh mienh muoz liuz, maaih deix hnyouv jiu Setv mueiz nor mbenc jienv oc. Nor mbuo juix dien waac oc, ziouc jangx yie gorngv nzunc mi'aqv, mbuo juix waac nor yie gorngv nzunc mi'aqv, wuov mv baac nziex maaih dauh baav nziex gaengh duqv haiz benx siang-bieqc daaih benx nor oc. Liuz naaiv mbuo maaih mbuo nyei dienx taaih gong nyei naaiv oc. Naaiv se mv zeiz haaix dauh nyei dienx taaih, mbuo ganh Iu-Mienh nyei, mbuo ganh Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Mbuo dauh dauh mbuo mienh nor benx mbuo nyei dienx taaih, yietc zungv nyei mienh. Haaix dauh benx mienh nor benx mbuo dienx taaih oc. Liuz nor mbuo maaih leiz-baaix faam wuov muonz buangh sieqv dorn guanh, i buo dauh sieqv dorn guanh, ninh mbuo i buo dauh ninh mbuo mbenc duqv longx, buatc ninh mbuo za'gengh gorngv sieqv dorn nyei jauv, sieqv dorn nyei maengc nor, buatc longx haic. Nor se mbuo, mbuo se gorngv maaih ziangh hoc nor oc, zuov jienv ndo wuov leiz-baaix faam wuov muonz, yie aengx caux ndo wuov leiz-baaix njang hnoi hnangv hnoi hmuangx oc, leiz-baaix muonz, naaiv aengx buangh wuov Yuoqc Sin fin-saeng, ninh njaaux taux hmuangv doic nyei wuonv nyei guanh-ndoqv. Yie hnamv daaih aengx taux norm leiz-baaix naaiv nor za'gengh yie mbuo daaih taux wuov norm, gorngv wuov norm qangx za'gengh gorngv longc jienv haic. Nziex ziex dauh za'gengh buangh zuqc mv deix jauv, hmuangv doic nyei jauv, lengc jeiv nyei buangh zuqc buangh liouh nyei jauv nor, horpc zuqc muangx fai horpc zuqc heuc dieh dauh tengx jienv muangx. Weic zuqc mbuo haaix nor buangh zuqc mv deix buangh liouh nyei jauv naaiv, mbuo haaix nor haih jaiv duqv ndutv, mbuo haaix nor haih biaux duqv ndutv, mbuo haaix nor haih tengx duqv mbuo nyei hmuangv doic. Weic zuqc buangh liouh nyei jauv naaic za'gengh zoux bun ziex norm ndo wuov jaa-dingh fai ziex norm hmuangv doic za'gengh haih mborqv waaic nzengc, zoux waaic nzengc. Haaix dauh yaac buangh zuqc mv deix jauv za'gengh kouv haic, lorz mv duqv haaix nor zoux haaix zoux. Naaiv hnamv daaih mv norm leiz-baaix muonz nor, gunv bienh nzuonx daaih muangx Yuoqc Sin fin-saeng ninh njaaux taux oc. Liuz nor ninh gorngv nziex haih maaih deix ziangh hoc nor ninh haih tengx dorh jienv daux gaux fai hnangv nor haih tengx mbuo duqv. Ninh za'gengh maiv hiuv, za'gengh oix tengx mbuo, mv zeiz gorngv njaaux hnangv, za'gengh haih tengx taux mbuo nyei maengc. Lengc jeiv nyei se gorngv i hmuangv, i hmuangv fai maaih mv deix buangh liouh nyei jauv fai nzaeng jienv nyei fai nor gunv bienh nzuonx daaih muangx lorz jauv cuotv oc. Tov jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx. Naaiv se leiz-baaix muonz. Se maaih i muonz leiz-baaix hmuangx naaiv buangh mbuo i buo biaa dauh yiem naaiv. Laengz zingh. Laah, se zuov juix nzengc waac nzipc naaiv. Laengz zingh oc. Hnangv naaiv aengx jienv deix fienx orqc, mbuo mienh muoz mv dungx la'kuqv oc. Mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo maaih buangh doic buo muonz orqc. Leiz-baaix hmz buangh yie mbuo biaa dauh. Leiz-baaix hnoi orqc buangh buo dauh, yie caux gorx-kaeqv caux jienv Yuoqc Sin fin-saeng liuz, leiz-baaix faam buangh buo dauh sieqv dorn fin-saeng orqc. Hnangv naaiv nor mbuo buangh doic weic juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaiv nor mbuo aengx juix taux dinh norm leiz-baaix hmz mbuo naaiv deix biaa guanh naaiv, dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv liuz, oix jiu naaiv norm hoc dauh bun mbuo orqc, mbuo duqv hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv Ging-Sou nyei aqv. Liuz dinh norm hoc dauh dinh nzunc nor mbuo juangc jienv hoqc hiuv gorngv hnamv mienh orqc, hnamv mienh. Hnangv naaiv nor mbuo juangc jienv hoqc hiuv dangh naaiv deix buo norm hoc dauh orqc, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv Ging-Sou liuz, mbuo oix zuqc hnamv mienh, hnamv jiu-baang doic, hnamv mienh liuz, mangc gaax mbuo hnamv mienh mbuo aengx hnangv haaix nor haih hinc cuotv zoux bun mienh muoz. Hnangv naaiv nor mv zeiz hnamv mienh hnangv jangx mbuo, mbuo hnamv daaih dinh norm leiz-baaix mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc dauh nor. Tov mbenc jienv oc, mbenc jienv liuz, naaiv deix buo norm fin-saeng oix mbenc naaiv norm hoc dauh daaih buangh mbuo. Liuz hnangv jangx setv mueiz wuov, zanc-zanc fin-saeng gorngv, ninh gorngv, i jiex waac se gorngv zunv zunv daaih gorngv Ging-Sou, mbuo hnamv Tin-Hungh nor, Ging-Sou nyei waac heuc mbuo yes nor mbuo ziouc ei jienv yes orqc. Mv baac Ging-Sou nyei waac gorngv no nor mbuo ziouc gorngv no nor oc. Hnangv naaiv nor, wuov zunv zunv wuov, zanc-zanc fin-saeng nyei njaaux wuov oc jangx. Ok, hnangv naaiv nor, laengz zingh mienh muoz, gorx-youz dorh muoz mbuo ih muonz duqv juangc jienv buangh doic yiem naaiv liuz dangv setv mueiz bun buo norm fin-saeng setv mueiz naaiv oc, mangc gaax aengx maaih deix hnyungv orn hnyouv fai aengx taan deix hnyungv taux mbuo fai aengx maaih deix hnyungv jaa bun mbuo aengx hnamv taux orqc. Hnangv naaiv nor jiu norm ziangh hoc bun yaac fuqv fin-saeng oc. O, nduov hnamv Tin-Hungh gengh longx haic bun taux yie ganh nyei maengc orqc. Yie yiem yie hiuv duqv gorngv nduov mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh gauh camv, hnamv mbuo ganh, hnamv Tin-Hungh gauh camv, hnamv baamh gen, zoux bun mbuo gauh maaih baengh orn hnyouv camv gorx liuz yaac nduov tiuv duqv nyei maengc, tiuv duqv yie nyei nduov hnyouv, nduov mingh zuangv Tin-Hungh fai mingh puix Tin-Hungh nyei leiz camv nyei. Nduov mv zeiz dunh yunh, mv baac se gengh haiz tengx duqv ganh, leih duqv zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc, loz-zoux nyei sic, mbuo zoux nyei jauv wuov, mbuo da'nqaang hnamv taux zungv haiz nyaiv nyei. Yiem mbuo hnamv Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo haiz mbuo gengh leih duqv deix waaic jauv camv nyei. Yie mbuox mbuo gorngv nduov mbuo mv zuqc dunh yunh nyei hnamv Tin-Hungh orqc. Mbuo mv zeiz, mv dauh dauh haih dunh yunh nyei hnamv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo mv duqv nyunh nor, mv baac mbuo maaih hnyouv oix hnamv jienv ninh camv jienv faaux liuz aeqv, ndo wuov zanc-zanc hnamv jienv ninh yiem liuz aeqv, hiuv duqv ninh nyei en ceix camv jienv faaux hnangv 2 Bide 3 zaang 18 yiemc gorngv nor, oix zuqc yietc zei hiuv duqv Giduc caux ninh nyei en ceix camv jienv faaux. Yietc zei hiuv duqv Giduc, mbuo yietc zei zuotc ninh nyei nyungc, yietc zei ndo wuov zieqv duqv ninh nyei en ceix, mbuo yietc zei hnamv ninh liuz aeqv, hnamv jienv ninh faaux taux mbuo cuotv naaiv norm baamh gen mingh caux Tin-Hungh yiem, mbuo se dunh yunh nzengc. Mv baac hnoi-hnoi mbuo hnamv Tin-Hungh gengh longx jienv faaux nyei. Tov orn hnyouv mienh muoz zungv orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov yaac fu fin-saeng wuov jiu deix dien oc, setv mueiz nyei waac bun mbuo. Mv gunv mbuo mv dunh yunh mv baac gunv zoux jienv mingh nor, fin-saeng orn mbuo gunv zoux jienv mingh yaac maaih hnyouv yaac oix zoux camv jienv faaux, camv jienv faaux. Nor laengz zingh oc. Hnangv nor guv liemh fin-saeng aac, aengx taan deix oc. Yie jangx taux ndo wuov, jangx zanc zanc fin-saeng yaac gorngv gengh nyei mv baac ndo wuov Ziouv Yesu ninh naaic Bide buo nzunc wuov orqc, naaic gaax, Meih hnamv yie nyei fai? Daauh joux ninh gorngv, Meih hnamv yie nyei? Bide dau gorngv, Hnamv nyei. Ninh gorngv, Heuc goux yie nyei ba'gi yungh dorn. Nqa'haav deix i nzunc ninh gorngv, Goux yie nyei ba'gi yungh. Naaiv yie hnamv daaih benx mbuo dauh dauh Giduc mienh nyei gong, weic zuqc mbuo maiv zeiz hnamv haaix lorqc, sienx gorngv mbuo Ziouv Yesu paaiv bun mbuo dauh dauh nyei gong. Maaih deix se ninh heuc mbuo goux ninh nyei yungh dorn nor, mbuo hiuv duqv gorngv yungh dorn naaic nor daaih dongh wuov sienx fim gauh, mv zeiz siang-sienx nyei mienh fai, mv fai sienx fim gauh mau deix mbuo fai, naaic yaac funx duqv nyei. Mbuo haih tengx ninh mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih nitv Tin-Hungh. Goux ba'gi yungh wuov deix nor, mbuo yaac hiuv duqv gorngv, ninh gorngv i joux waac deix duqv wuov nzunc, janx nyei yaac leiz mv gox nyei. Ninh, mbuo hnamv daaih ninh maaih eix leiz gorngv ndo wuov, buonv-sin yaac zeiz nyei, horpc zuqc goux nyei, gauh camv jiex nor daaih goux mbuo Giduc mienh nyei lingh wuonh aqv, tengx mbuo haih henv, tengx mbuo yietc zungv haih hnamv Yesu. Maaih deix nziex mbuo laaic duqv kungx mbuo goux mienh hnangv, mv baac maaih deix se mbuo benx jiu-baang doic nor, fin-saeng goux mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv fin-saeng kuinx mbuo, fin-saeng goux mbuo, fin-saeng zunh doz bun mbuo muangx, nziex mv zeiz fin-saeng hnangv, mv daan fin-saeng hnangv, mbuo nyei jiu-baang mienh gox fai, mbuo nyei leiz-baaix horqc fin-saeng fai, hnangv a'jang wuov zanc fei fin-saeng caux wuonh ceng fin-saeng gorngv taux maaih ziex kang nyei. Wuov zanc fei fin-saeng gorngv, m'sieqv dorn gorngv nyei jauv yaac ziqv zuqc ninh, naaiv se ziqv zuqc se weic njaaux mbuo aqv. Hnangv naaiv, maiv gunv haaix dauh yaac baac, maaih deix mienh gorngv hnangv yaac njaaux taux mbuo, naaiv yaac benx buonc ndau wuov ninh mbuo uix Ziouv Yesu nyei ba'gi yungh. Mbuo benx ba'gi yungh nyei ziangh hoc nor, haiz ninh mbuo gorngv waac longx, gorngv waac taux heuc mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc jauv fai nor, mbuo yaac hoqc caux jienv zoux. Hnangv nor, ninh mbuo uix, mbuo yaac nyanc. Wuov nzunc hnoi aqv, ninh mbuo yaac duqv ninh mbuo nyei gong-ziangx, mbuo nyei lingh wuonh yaac haih hlo yiem Ziouv Yesu orqc. Hnangv nor, oix orn mbuo dauh dauh nyei hnyouv gorngv naaic benx i bung jauv nyei. Jangx jienv gorngv mbuo hnamv Ziouv Yesu nor, mbuo zungv oix caux jienv mbuo nyei jiu-baang doic, caux jienv mbuo nyei fin-saeng, yietc zungv juangc jienv ceix Giduc nyei sin. Hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh guv liemh fin-saeng aengx setv mueiz aengx taan, aengx jaa deix waac bun yie mbuo duqv hnamv oc. Hnangv nor fih hnangv nyei, wuov zanc-zanc fin-saeng aac, aengx jiu diqv dien oc, setv mueiz nyei waac bun yie mbuo oc. Yie se mv maaih ndo haaix nyungc ndongc haaix zuqc yie ganh nyei nza'hmien buonc daaih hoqc mv duqv, mv baac yie jangx taux jauv dauh youz bun waac gorngv taux wuov yiemc Ging-Sou gorngv taux mbuo mangc duqv buatc nyei gorx-youz mbuo zungv mv haih hnamv Tin-Hungh, mbuo mangc mv buatc mbuo haih hnamv ninh. Wuov aqc haic bun yie fai tengx mbuo jangx hnangv lorqc taux gorngv Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv nor haih hnamv ninh weic zuqc mbuo zungv mangc mv buatc ninh gorx-youz. Ninh zungv haih bun nyaanh mbuo, haih bun orv mbuo nyei. Mv baac ninh caux bouc deix mbuo zungv mv hnamv ninh aqv. Mbuo zungv zoux sic dangx mi'aqv. Liuz nor, mv joux waac gengh nduov baav taux mbuo nyei hnyouv ndoqv, gorngv Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc hnangv nor haih hnamv ninh. Tov yietc zungv tengx jienv hnamv taux gorngv Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc mbuo nor haih hnamv ninh. Mv baac yie buatc hnangv Yauh Fuqv Fin-Saeng gorngv taux nor, hnamv jienv, hnamv jiex hnoi camv deix nor, loz-hnoi haiz mienh gox gorngv mbuo fu'jueiv naaic, duqv nduov zuotc daaih zien zien lorqc, nduov gorngv fu'jueiv naaic yietc hnoi hlo yietc kuv sim nyei dorngx nor. Mbuo mbu'nor hnyangx naaiv nor, mbuo hlo, mv hiuv duqv hlo mbu'ziex kuv sim mv bei. Mbuo yiem Tin-Hungh nyei en mv baac gorngv mbuo yietc hnoi hlo mv camv, hnamv mv camv, mv baac yietc hnoi hnamv yietc kuv sim nyei dorngx hnamv Tin-Hungh. 10 hnyangx nor mbuo hnamv daaih hnamv duqv camv deix aqv nyei aqv. Yietc seix mienh nor aengx hnamv camv jienv faaux, camv jienv faaux nor corc duqv camv aqv. Mv haih yietc nzunc bun mbuo haih hnamv, mv baac yietc nzunc hnamv deix, yietc nzunc hnamv deix, hnamv jienv faaux. Tengx mbuo jangx taux naaiv oc, laengz zingh. O, gengh oc, maaih eix leiz oc. Maaih eix leiz nor mbuo hnamv Tin-Hungh mbuo yietc hnoi hlo jienv faaux, mv baac taux ih zanc nor mbuo gox mv deix nor daaih yietc hnoi aengx faix norm sim, faix norm sim, faix jienv njiec. Mv baac mbuo nyei hnamv dongh yiem Ziouv Tin-Hungh nor, aengx yietc hnoi hnamv Ziouv Tin-Hungh faaux ndongc norm sim nor, camv jienv faaux, hlo jienv faaux hnangv nor mbuo haih hnamv Ziouv Tin-Hungh taux mbuo mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei ziangh hoc mbuo haih hnamv Ziouv Tin-Hungh nzengc hnyouv, nzengc za'eix, nzengc qaqv, nzengc cong-mengh oc. Hnangv nor laengz zingh, laengz zingh haic. Mienh muoz, mbuo buatc taux ih muonz nyei oc, Ging-Sou nyei waac gengh longx haic nor, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv deix oc, buo dauh fin-saeng caux jienv yie mbuo i dauh oc, Yauh Fuqv Fin-Saeng, Guv Lingh Fin-Saeng, Zanc Zoih Fin-Saeng, Kaiv Fuqv Fin-Saeng caux jienv yie Lai Jiem oc, mbuo duqv daaih buangh laengz zingh haic. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun naaiv deix dauh dauh fin-saeng oc. Yaac tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz oc, dongh bieqc daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv yiem gorn nyei ziangh hoc aengx caux jienv muangx taux setv mueiz juangc jienv hoqc hiuv. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo yietc zungv haih hnamv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux, camv jienv faaux oc, zuqc bangc Tin-Hungh nyei en, zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv oc. Hnangv naaic nor laengz zingh oc. Ga'kaeqv nor, jiu naaiv norm ziangh hoc nzuonx bun ga'kaeqv liuz dangh setv mueiz bun ga'kaeqv ganh daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh, yaac laengz zingh beiv i buo dauh fin-saeng nyei naaiv, gorngv taux hnamv Tin-Hungh nyei jauv bun buatc za'gengh longc jienv haic oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, da'yietv jiex longc jienv jiex mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Yiem 10 diuh lingc mv baac mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, zuqc hnamv dieh dauh mienh. Mbuo zuqc gorngv hnamv Ziouv naaiv za'gengh zenx longc jienv horpc zuqc hoqc, horpc zuqc hiuv. Nzunc baav mbuo hiuv mv baac mbuo mv haih hnamv nor, mbuo mv maaih qaqv hnamv fai mbuo haiz oix hnamv nyei mv baac mbuo mv haih hinc cuotv fai mbuo mv haih longc nzengc mbuo hnyouv hnamv Tin-Hungh. Hnangv gorngv longc nzengc hnyouv, longc nzengc maengc, longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh, mbuo mv haih zoux mv duqv nor, se mbuo jouh Tin-Hungh, mbuo ndamv muonz, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh hnangv nor, mbuo haih hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux, camv jienv faaux. Yie hnamv daaih, hnamv Tin-Hungh mv joux waac se mbuo maaih hnyouv hnamv nor, yaac tiuv mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei maengc duqv. Mbuo haih guangc duqv zuiz duqv, weic zuqc mbuo mv oix zoux bun Tin-Hungh mun hnyouv fai mv horpc hnyouv bun Tin-Hungh nor, mbuo haih guangc zuiz, guangc mv horpc nyei jauv mbuo yaac haih guangc duqv weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh. Yie hnamv daaih dongh hnamv joux waac nor, mbuo za'gengh horpc zuqc maaih yiem mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei hnyouv. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh hnangv nor, hnamv jienv camv, hnamv jienv camv jienv faaux, camv jienv faaux, yaac tiuv jiex mbuo nyei maengc mingh. Mbuo yaac benx wuov Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz fai Tin-Hungh nyei kuv dorn kuv sieqv wuov nyungc oc. Laengz zingh, laengz zingh i buo dauh fin-saeng dongh ih muonz duqv daaih kuinx mbuo gorngv taux hnamv Tin-Hungh oc, hnamv Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh, laengz zingh i buo dauh fin-saeng oc. Liuz nor nqa'haav laai mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Liuz nor dieh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv gorngv hnamv mienh, hnamv Tin-Hungh hnangv, mbuo aengx hnamv mienh. Hnangv naaiv se benx da'nyeic norm hoz-doic mv baac longx jienv haic oc. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo lungh, tov zuiz. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv, ih muonz meih nyei Ging-Sou daaih taux yie mbuo za'gengh longc jienv haic. Ziouv aac, meih ganh mbuox dorh meih nyei fin-saeng daaih njaaux yie mbuo, gorngv mbuox yie mbuo gorngv yie mbuo horpc zuqc hnamv meih Ziouv, Ziouv aac, tov meih Ziouv tengx yie mbuo oc. Tov meih Ziouv ganh bun yie mbuo maaih hnyouv hnamv meih Ziouv camv jienv faaux, yaac hnamv dieh dauh, yaac lingc jeiv nyei dongh meih Ging-Sou ganh njaaux gorngv hnamv win-wangv deix za'gengh aqc nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh, yaac tov meih Ziouv tengx, yaac tov meih Ziouv bun yie mbuo i biei biaa dauh yiem naaiv yaac maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, yaac hnamv mienh, yaac hnamv meih Ziouv nyei gong, yaac hnamv dongh ndau waac dongh mv gaengh hiuv duqv meih Ziouv Tin-Hungh wuov deix, yaac hnamv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, zanc-zanc maaih hnyouv oix zunh kuv fienx, kuinx ninh mbuo, dorh ninh mbuo nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz, duqv njoux yiem meih Ziouv. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac aengx daux gaux weic dongh ndau waac maaih baeqv laanh mienh yiem naaiv caux yie mbuo muangx ih muonz naaiv, yaac tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo yaac fih hnangv nyei. Yie hnamv daaih ziex dauh yaac maaih hnyouv oix hnamv meih Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux, mv baac nzunc baav yie mbuo haiz mau, yie mbuo haiz maiv qaqv. Tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx oc. Ziouv Tin-Hungh aac, mv deix yietc zungv mienh duqv duqv muangx ih muonz naaiv yaac tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx, yaac dongh ninh mbuo mv gaengh duqv bieqc daaih muangx wuov deix yaac Ziouv Tin-Hungh tengx dorh jienv. Yie mbuo hnamv jangv maaih norm hnoi ninh mbuo haih nzuonx daaih caux yie mbuo yiem naaiv muangx meih Ziouv nyei kuv fienx yiem naaiv dienx taaih. Tov meih Ziouv tengx dorh jienv. Ih muonz yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo oix bun nzaanx, yaac tov meih Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv dauh dauh. Yie mbuo haaix nor jouh meih daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Hnangv nor se ih muonz se njiec nzengc mbuo naaiv orqc laav. Fin-saeng i buo biei dauh mbuo njiec nzengc mbuo naaiv aengx buangh dieh norm leiz-baaix hmz mbuo aengx buangh doic yiem naaiv. Hnangv nor se tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Bye bye oc. Baengh orn oc, yietc zungv baengh orn oc.